Naimbag nga oras yung amin papagayam. Ita agundangway, isagot mi kada kayo ti umuna apaset ti seryeta yo itaalawas anapauluan. Bunga ti sakripisyo. Dito'y drama tayo. Gasat itibiyang. Ay, oo na yun, Manong. Kita ang manday tarupang. Uray ka lang imisit ka po iti init. Tinakmat ang katawaan, ading. Kaslang amin di ka na irwam iti trabaho dito italon. Para sa akin ka man itipitak, o di ka pa'y lagtal na. Ala, saanin Manong? Ay, nagpudot. Antayo pa agmirinda. Dahil tati pagalisto, Manong. Ti agmerienda. Agbati ka nga, Rod. Oray saan ka nga agmirmerienda? Diyak kayat Diyak kayat ti agpalugi. Ay na, da kayo at talaga anak ko. Mala, umay kayo kit din, tain tayo pa'y agmerienda. Kun intayo pa'y aglinong, tani, nakapudpudot ti darang ti init. Saan amaw-awatan ti panawan? Makatudtudo itay bigat. Ngamita, nagpigsamot tan ti init. Kasla ni Manong numaminsan, napudaw. Angam numaminsan mat, nangisit. Anya, tila sasawamot, Jenny. Gusto daytan. Madamdama, aga pa kayo. Ay, nagpudot talaga. Climate change nga rod, nanang. Isu akas to'y apabaliw-baliw ti panawan. Ala, wanan anak ko. Umay kayo din. Tadyak mutlaan mo day ta climate change nga ibagbagam. Ay, talaga asutil dagiti anak talakay. Di daagtal na. Tila ibagbagada ng runa ni Jenny. Nakalablabid. Kasta talaga bakit? Tababae kat nga ron. Sa bagay matkit di alakay. Ay, nakarkaro siguro no simurot dagiti kakabsat da. Lakit di Ang mga nun na ariwawa da una, dito italon. Ang mga nun da itapay agay-ayayam ter aramidin da. Adi dakit aggapas. Wen nga rod lakay. Nasaya at met, tadi da impilit ti simurot. Nga maragsa ka na, takastada bakit? Amuda ti tumulong. Wen nga rod lakay. Dakkel met ati maitultulong da kadata. Wena, sapay kumata na salon at daka na yon. Tapnawan ti parikot. Dayawag man nagiti putod mo pare. Abay pare. Wala, gaputan nagagit da. Amuda kayo at tulungan. Sapay kumarod, tadi dagbali yung tundo dakkel dan. Dahil tati dakkel na pagyamanak. Saan mo't siguro pare? Basta di kay agsarday amang bagbaga kadakwada. Sa bagay Ada kada tayo naganak, no kasano tayo adisiplinan na gitanak tayo. Uwan pare, iso adayawin kayo. Gaputan na saya tiwagas yon ang padakkel kada kiti anak yo. Ngam dagiti putot ko. Ay, yakam mo. Ispolda. Narwam da unay ang maitid amin na kayat da. Di ko ngamin idarwaman pare. O rejak itulok amin na kayat da. Awan mo ti maramidak. Gaputa konsintidor ti inada pare. Dahil tati pare ko. Di ka mapukawan iti namnama. Ipakaawat mo iti asawam, asaan ko maanas kan nga itulok amin na kayat dagiti anak tayo. Manong, urayan nakmat nakaparparta kamat na. Kabalyo sama tinaginawan dakan ka. Anya, agpapauray ka lang nga, Rodan. Kastape lang tibagam. Ala, saan nga rodan? Basta, urayan nak. Alawanan. Di ka na agbayag-bayag. Ang mga numaladaw tan. Ay, naglugan ta ko mga minan iti tricycle. Sakat nagadayo ti pagadalan. Awan pa nga ro ti pagbayat ay ti tricycle ading ko. Iso nga nusan tan ati magmag na. San abali? Asan laang mat adata ti magmag na amapan iti iskwilaan? Wan matkit di Ngam nagdagsan ti hambag ko. Nagadumat ngamin ti notebook tayo. Nagre ka talaga. Mala, yig mo tadad dumanotbook mo. Tas akong ti mangwit. Agyaman na, Mano.
Kasano pa daytoy. Agpaspasugnod ti anak talakay. Tapay ka na, bakay. Kunak ngamin, asaan tapay ang makagatang iti kayat na abistida. Kam nagpasugnod maten. Ay, nabakay. Dayta nga min di bagbagak itiging ka. Asaan ko mga amin na kidawin da, kit itid mo. Tani, sa balin ti pito na kadakwada. Ay, uwan nga ron. Agbababawi akon. Ay, Pasensya kan lakay. Jack dimngag ka edi. ala, bayamon ba kay? Kasaritak ti anak ta. Ng pangasim ha. Tadi mo ko maida panuynuyan na kanayon. Tani, makita mo itin ti ugali da ita. Uwan lakay. Ikarik na ita. Nasayat no kasta ba kay? Takita man di putot ni paridani. Amuda ti makontinto iti adda kadakwada. Gaputan na sayat ti na may anda paridani anang disiplina kadakwada. Bakit? Sir, pudno nakidinanog ka ijidalan? Tatang, Ibagam ti pudno. uwan tatang. Apay nakidinanog ka? Saan ka diya ka nayon nga ibagak? Adi kay makiap apa? Inbalang da ngamin jakan kanak tatang. Iso abi na alas mutan animanong ko. Anak ko, sana nasaya ti makiap apa? Kanayon mi nga ibagaday ta kada kayo. Nag-uuyong da tatang. Din sir, Jenny, jaket ang maulit dito Tanwad naman nun madamag ko anak apa kayo. Bautan kayo. Uwan tatang, saan min ngol ulitin? Agsangsangit dagiti anak talakay. Bayam ida bakit? Tapno maamiris da, asaan anasayati, naramid da. Uwan lakay, ngam kasla nakakaasi damat. Saan ko naktumay? Panang disiplina, iso asinaplit ko ida. Napanda ki imbalangan, di kang kananti kaadalan da. Amo pa'y dagito nga ubing. Nakurang nga talaga ti panunot da. Wan bakit? Ngam san anas ken abay-bay anta, day tangay naramid da. Tamang ano ipagarob da, ahusto, tinaramid da. Uwan lakay. Gan may sa kababain ka ni Paridani. Nakataltal na dagiti anak da. Ngam pakibiyangan ki din dagiti anak ta. Ala, makisarita ka kinipari Dani lakay. Agdawat ka iti dispensa gapo iti naramid ti anak ta. Mare, siya akon ati agdawat iti pasensya kan ka. Gapo iti naramid ti anak ko kadag iti anak yo. Ay namare, awan anyaman na dayjay. Apa dagiti ubing. Iso asaan anasgan apakibyangan tayo ida. No naungtan mi ti maysa, ungtan tayo ida amin. Agyaman ak mare ha. Gapo ta maawatam. Wan mare, bagaan tayo kit di ida. Asaan anasaya at ti makiap-apa. Wan mare, binagaakit din nagiti anak ko. Adidan ululitan ti inaramid da. Uray siyak mare. Inungtan mi ida, gaputa saan mi akayat ang maimulay ti panunot na anasaya at ti agibalas. Wan nga rod mare. Kat ala agyaman ak manen. Awan anyaman na mare. Kat no makita yun to ida, nga adda aramid da ang maikaniwas. Awan mo't dakas na no bagaan nyo ida. Gaputa siya. Ayos lang para kanyak nga ungtan. Wan no bagaan dagiti sa bali at tao dagiti anak ko. No adda inaramid da asaan ang maiparbang. Gaputa ang mukha para matlaang iti pagsayaatan da dayta. Napakada ko anak ko. Tika na yun abilin ko kada kayo Agsingsingpat kayo, Wan? Wan tatang. Uwan tatang. Hala, tibilin ko. Aramidin nyo, dagiti paarami ni nanang nyo, Wan tatang. Tulungan mi ni nanang. Tapno saan mat ama panog unay. Nasayat. Anusan nyo pa iti agbati, adakda kayo diti balay. Tamapanak manggat iti sa bali a lugar. Tapno adda aramatan nyo. Uwan tatang. Kasano bakit? Inakon. Makaamukan kadagiti anak ta, Wan lakay. Di ka madanagan. Siyak ti makaamo kadakwada. Alang arudan. Inakon. Wan lakay.
Kat agan-anad ka akanayon. Ay, agyaman anak. Dakkel mo tinatgadak ditoy. Ada serbi, nga inanusak ti may nakitagad ditoy. Tadamot nawadwad a birok. Ah, kasano pare danay? Agawid tapay ka di ili tayo. Wala. Awang pa'y mataramidin tayo itong bigat. Uwan nga rada pare. Hay, imbagman. Tadamit natgadan ta dito. Uwan nga rod. Ada isang puta iti pamilyata. Kaya usaran pa'y dang iti ubing iti pagadalan. Ay, imbag ka ba'y pare. Ammo dagiti anak mo ti pangruna da agatangay. Talaga anak man da pare. Ngam dagiti putot ko. Ay, kasla di da ammo tirigat ti biyak. Noon niya ti kayat da, masapul alain da ka no. Agbaliwdan to da kita. Ipakawat yung lang kadakwada arumbang at ikasapulang ti uno enda. Saan kahit adag iti paggugusto da. Ay na, imbaglaan ang tadabirok mo lakay. Agbayad dagiti ubing iti pagadalan. Uwan nga rod bakit? Umadanin ti closing program da. Wen lakay, iso nga adda bayadan da para iti makan inton closing program. Ay kat, bayadam to amin na. Nasaya at mahit no adda maka na may sagana itong graduation da. Tapno marik namit dagiti ubing ti panagbakasyon da. Wen nga rod lakay. Agpasintruhay man itong bigat. Yung kaya gatang iti kabarbaro albado, sapatos, tapno da usaran dagiti ubing. Wen lakay, ngam saan ka kadi asumurot? Saan? Ano sampay lang kasi katimang kadwa ka dagiti ubing. Tagsubliak di trabaho mi. Iso pa iti malpas mi. Tapno makadarayak itong graduation, closing program da. Ay wen alakay, nasaya at mat no makadaray ka. Tapno maimatangam ti panagmartya ni dancer. Kan ti panangawat ni Jenny iti pamadayaw ang maipaikan kwa na. Iso ka no ngamin ti first honor iti section da. Maragsakan ak bakit? Sa bagay, talaga nasaririt dagiti anak ta. Wen lakay, ken nagagat ngamin nga agbasa-basa. Iso nga ado ti maad-adal na. Manong, agpagata nga kadananang iti sapatos kan bestida. Damagan pa'y ano da kwartana. Kasanungan na awan. Ay, wan nga agpaisoan niya. Wala ding. Tama nga na awan kwartana. Isuasan at tila pagatgatang mo. Wana, damagak to. Ngam na ada kwartada. Anya ka diti pagatang mo, Manong. Jak amo. Urayak pa ya. No niya ti baga ti maestraming usaran minton graduation. Wan nga agpaiso. Wan no, oray saan da kan nga igatangan. Anya, naglalaing amay. No si kalang tigatangan da. Ay na anak ko, dengdenggag ti saritaan nyo. Di kay madanagan. Gumatang tayo iti baro a sapatos kan badoyo. Agpaiso nanang. Wen anak ko, adda inted ni tatang yo apaggatang tayo. Yehey! Yay! Na-overjoy ka manan. Saan mo't Ala, huston anak ko. Ingkay kit di agbasa iti leksyon nyo. Agpakada ko, anak ko. Bakit? Nagsubliak di trabaho mi. Maala, agan-anad ka lakay. Ay, saan kayo ka di adumar ay intong graduation ni Manong, Tatang? Matindarak. May saday tang special nga aldaw para kada tayo. Iso, sana mabalin sa anak at dumaray. Urayan da kayo nga ron, Tatang. Uy, anak ko. Nandamaan nyo na ita. Agawid sakbay adumtang ti graduation nyo. Uwan, Tatang. Langarod, tayo na ko na. Yung kayo magumatang ti usaryon. Ada ka ni nanang nyo ti paggatang nyo. Agyaman kami manan, Tatang. Aggraduarin na kita anak ta bakit? Ag high school dan inton umay atawan. Uwan nga rod lakay. Katay na. Maragsakan ak unay. Gapot na nagbalbaliwan ti anak ta babae. Uwan bakit?
Dimngag ka dagiti ado pa magbagata. Iso nagbalbaliwan. Ba nag-apagyamanan taunay? Ay, gusto launay dagiti imbagbaga ni pare Dani. Isuro na imbag dagiti ubeng. Bayat ado makdakkel da. Bakit? Uwan nga rod lakay. Kas iti anak da, nanakman da nga agpadpada. Wan bakit? Gapo itiwagas da ng disiplina kadakwada. Uwan nga rod. Ngam, saan abali bakit? Gapo ta nagbalbaliw mo tayo, dagiti anak ta. Aggraduaran dagiti anak na pare. Ag high school dan. Wan nga rod pare. Masapol, agdubli ti kayod ta. Adun to ti paggastusan tayo. Wala nga rod. Rumbang agsalukag tayo. Tapno maipay tayo ti pagrebugan tayo ti pamilya tayo. Wan na pare. Kitagyaman na ka. Gapokin ka, naisuro mi anaimbag dagiti anak mi. Nagbalbaliw ti anak mi abalasang pare. Ah, nasayat mo kasta pare. Wan pare, ket dakkel ti naitulong mo kada kami. Kaputa inaramid mi amin na balakad mo kada kami. Nawatan mo ti asawak ti husto apan nangyali kada kita anak mi pare. Well pare, imbagak lang ti amok ang makapasaya at kada tayo. Agyaman nakmanan pare ah. Oo niya eh. Agawit ta pa'y kadi ije lugar tayo. Wala, darayan tate pa naggraduar dagiti ubing. Isuro dagiti ubing iti nasayaan, tapno maimula iti puso kan panunot da ti kinaimbang. Papagayam, di liwayan adanggan ti may kadwa apaset ti serye tayo itaalawas anapauluan. Bunga ti sakripisyo, dito'y drama tayo, gasa iti biyang. Papagayam, isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti serye tayo itaalawas anapauluan. Bunga ti sakripisyo, dito'y drama tayo, gasa iti biyang. High schoolan dagiti ubing lakay, umad-adumat ti kasapulan da. Wala rod bakit? Di mo pa kadanagan dagiti masapsapul da. Gaputa masapulan dagiti. Sa bagay, wan matkit di anak ay. Tinapat hagkat igad dati agadal. Napas nagdamat kit di. Awan mo ti makitak aparikot kadakwada. Sabay ko ma, barang may lagpas damat ti kursodan to. Pare, adda iyaw awis da trabaho ije kabangi-bang nga ili. Nanyati ko na mapanda. Wala. Apay kita na dyan kahit trabaho da ita. No kasta nga ro, mapantayin ton bigat mo't laeng pare. Wan pare. Naitakit tikat ko king ka pare. Nagagat ka. Iso akayat ka ngay ayapan. Anyat matrabaho dyan ngay? Kasi itisigo da pare. Construction. Meta. Alang nga ro pare. Dagasin ka inton bigat. Da kayo kadi, jay inayaban ti asawak anag po ijay kabangibang nga ili. Wan ma'am, siyak ni Dani. Kahit Arthur mo tinagan ti kadwak. Nasaya at mo tanabiro kanyo ad agos ditoy. Wan ma'am, inawagan mi ni sir. Hindi da kami di terminal. Awan pa'y mo ti asawak. Saan pa'y anak kasangpuan? Napan nakisarita iti engineer. Kasta ka di ma'am? Wan, katano sa inyo nga urayan, tapno makapagpapatang kayo. Wan ma'am. Ala, agkape kayo pa'y nga rod. Kabayatan ti panangururayo iti asawak. Agyaman kami ma'am. Madamag kumanlaang. Adda ka din pamilyayo. Adan ma'am. Ala, ano sa inyo nga rod ti agtrabaho dito eh? Kan agan-anad kayo. Gaputa sa bali ti daduma at tao dito eh. Anak ko, balasang kan baro kayon. Kat saan amaliklikan ang makibarakada kayo. Ngam pangaasiyo, tapilyan nyo kumatipakigay-gayaman nyo, ha? Uwan nanang. Den sir, nangag mo ka din. Wala nang, di kayo madanagan.
Agyamanak no kasta anak ko. Kanayon nyo kumaapanunutan ti sakripisyo ti amayo, ha? Wala nang. Sana bale, tainton makalpas kayo iti panagadalyo. Da kayon tumatlaang ti agnumal. Wala nang. Nabiit at talaga ti panawon anya, manong. Pag ko na amat ading. Wala. Kita man. Kasla ka ano lang iti ubing tayo. Ngamit ha, graduating ka manan iti high school. O nga ro ading ko. Agkuliyo akton. Aggraduar kan tumatan iti high school. Katsapay la ko ma. Takabailan data apagadalan datatang kananang. Kabailan da, manong. Nagagat ni tatang. Lakit de. Aramidan ta mo ti pagrabangan ta. Igaad ta ti panagadal ta. Wala din ko. Takayat kumat nga ilipas ti kursok. Tapno damot pakakitaan da nanang gantatang iti sakripisyo da. Isasapay ko ma. Takas tamat ti panunot mo, ading ko. Uwan, manong. Aramidak amin ang kabailak. Tapno makalpasak mat iti panagadal ko. Kasano pare? Agawid tayo kumaita. Awan pa'y mo nibus tayo. Huwag nga rod. Sakit ka sa pulak ti kwarta. Alain tayo kumatitangdan tayo. Huwag nga rod. Ada ka numot problema, iji papeles nga inasikaso na. Iso sana nakasubli adagos. Ay, saan nga ta mabaling nga alain tayo ni Madam Glory, titangdan tayo? Ay, diyan mo Awan mo timbaga na. Naira na pa yung ngawan pulos kwartak. Doon niya ti unam, uray muna kang agawin, ta urayag ni boss. Kita laton, titangdan mo. Sigurado ka kadi pare? Wen, ibagam to iti asawa, bigatak tong agawin din. Ang mga sa bali man ti panunutan na. Wen pare, ngam sigurado ka kadi nga agbati ka dito eh. Wen, siya kung timang uray iti boss. Ang sumangpat inton madamdam ha. Kaya't itid na adagos titangdan tayo. Sumarunok to na. Uray marabyan na. Tadamot pang rabi abas. Ay nalakay, rabi iuna yun. Ngam impilit mo pa ilaang tinagawin. Kaili ko nga rodin, bakit? Ngam rabiin, delikado ti agbiyahe iti kasto nga oras. Sakit agtudtudo. Malasumra ka nga rodan Sana bali ata naglugan akmat. Ngam delikado latta. Kunak man nubigat ka ngamin nga agbiyahe. Ako na ni pare Arthur. Isutimbaga. Tay pagarop ko, asan adumtang adagos ti boss. Ngayon di nakapanaw ni pare Arthur. Si Mangko ti boss mi. Inted namat adagos ti tangdan mi. Iso si maruno ako. Kasta ka dila kay. Ay, bakit? Ala, mangan ka nga rodan. Mabit lang ang tamang isagan ak iti kanam. Saan yan? Ay, indagat maturugan ka na bagnuga. Ni madam ti umawawag mo. Kanyang tat ibaga na iya. Wala, nayon na natitangdan ka. Hello, ma'am. Hello, Danny. Kumusta ka? Nakaawit ka ka din. Uy, ma'am, hindi pa'y rabi eh. Kasta ka din. Ang apay akas lang madandanagan kayo, ma'am. Danny, at nangamin na pasamak idirapi iditoy. At tanang dangran iti may sa akayan mi ditoy. Katinala da amin ang kwarta na. Katinakas na. Dinangran na pa'y. Ano titunor na. Anya? Katinakas. Si Kati at tapanda na kanamin. Kaputa si Kati na mo di anak kita da itay kampo yung itirumabiin. Eh, ma'am, saan? Pinanawan na ti Jai. Ngayon, naglubuatak matadagos, ma'am. Apaman ang naalak ti sweldo ni. Uy, amok na ito, Dani. Ngami bagaglaag na ito, itaklo among dararabidam. Kantap no makapagsagana ka. Pangasi, ma'am. Tulungan da ko, ma. Pangasi, ho. Kasano na ito yan lakay? Anya ti aramida. Di ka madanagan, bakit? Awan ti ebidensyada, asyak tinangaramit iti dayjay. Wanangam si katinaudi at tao ijay. Ang mga nuibagada nga iso ti inuray mo. Iso nagpaudi ka nagawin. Lakay. Di ka madanagan. Di nakbaybayan ti Diyos. Saan asyak tinangdangran iti dayjay at tao? Isong awan pagdanagan tayo. Sapay ko mga ron.
Wan mare, pare, di kay madanagan. Adda amang panag na, kan adda ti boss mi. Siyak ti makaam mo, no apay ang nagpaudi ni pare ang nagawit. Pangaasim ko matatulungam ti asawa ka mangidepensa iti bagina, pare Arthur. Wan mare, tulungak ni pare Dani. Iso adi kay unay madanagan. Lakay, apay akastoy. Apay asikat ti mangikaro iti saan mo man na nagpasulan. Awan ti kabala ka dako da bakit? Siyak tinaudi ang nakita da iti construction site. Ken may isa. Adda iti ti kalugong ko. Ajak na siputan anatin nagayam. Iso ti inusar da pamanagnak. Asyak ti suspek. Una yun ti kastoy pare. No kumaamu tayo akas jay gayam ti mapasamak. Naggigiddan tayo kumalata na gawin. When no uray saan mo kung mga inuray titangdan tayo. Di tayo matamati mapasamak pare. Talaga kasi siguro. Ada kayo mo't kadabo sa mga tulong kanyak. Ngayon na bakit matamat. Iso day po yan. Agi karoak iti pagbaludan. Ikarok tisan ko abason. Lakay, agsingsingpat ka. Panaknagam nga awan basol mo. Tapno parwaran da kamat na. Un, bakit? Di mo ba'y pa nagitubing? Kastamot kan ka. Ayaw ti bagim. Wala kay. Di na kami pakadanagan. Di ka madanagan pare. Tulungan kayo. Datayo ti agtitinulo. Ay, amanak pare. Alang arutan lakay. Panawan ka pa eh. Katulitak timbagak. Agsingsingpat ka dito eh. Anak ko, oray kasto'y tinapasamak. Saan kayo kumaamaupupay? Igaid yung kumalata ti agatan. Nana, apay akastoy. Awan mat basol ni tatang. Ngam apay anabalod. Diyak mo anak ko. Pasensya kayo no diyak masungbatan dagiti saludsod yo. Gapot a oray siya ka mismo. Diyak maawatan dagiti pasamak. Nanang, dumtang total daw ang makaruwar ni tatang iti pagbaludan. Iso nga ipasnak mi ti panagadal mi. Tapno makalpas kami. Ket maragsakan to ni tatang apama na makaruwar iti pagbaludan. Agyamanak anak ko. Da kayo timang mangted ka da kami iti piksa. Tapno sangwan amin apan lupok iti biyag. Wala lang. Agbalin tayo kumaan na tibker. Awan ti dakas nga naramid ni tatang. Iso nga amok. Kasyan na tayo tinamarswa. Wala na ko. Kat day ta kumaakanayon ti panunutan nyo. Husto kayo. Dumtang to ti aldaw. Ada tayo ti adda iti ngato. No addanton sa adyo iti biyang. Rabi imanan. Mariknak ti ilib ko iti pamilyak. Kandagan san iti barukong ko. Adda ti tayo nakabalod. Asaan ako marumbang. Aprusak dagiti rehas. Asaan ko marumbang ngay kawak. Nabalod ak. Ikarkarok ti saan ko nagbasulan. Nagkasang. Masabol nga agbalinak anatib ka. Gaputamok apan lubok lang na gito'y. No da ito tiwagas. Tapno maawatak ti pasikot-sikot ti biyaga. Italagkunkin ka. O Diyos ko. Tulungan nakmat ko ma. Kan ikanak pa itikiran ti pakinakam. Kastamot ti pamilyak. Tapno mabailan dati amin. Ket agtuloy kami latang agbalin anapod no. Ken nagaramid iti nasayaat. Martha? Ha? Madam Glory?
Kunak tupay kat. Sanak anagriro asi ka tinakita. Pasensya ka kuman, no di ka na eropa na dakos. Awan anyaman na, madam. Agyaman na. Kat, kumusta kayo matan? Kastoy, madam. Marigatan itibya. Nga magtultuloy lantan. Nagapo ak ije pagbalutan. Sinarong karakta sawa. Mabisinak matan. Iso adim magasak pa'y dito eh. Tagkape ako ma. Ala, agorder tayo di bakan. Taglanglang tabangan. Ha? Wan, Marta. Di ka agpapain. Agyaman ako unay, madam. Awan anyaman na, Marta. Makitak adakkelan ti imbrasan ti bagi, Marta. Mariknak tirikat mo. Talagaan narigat, madam. Agmay-may sa aklaangan amang isaksakad kadagiti anak ko. Sisaklangan ti mangmanggad para iti masapsapol ta. Nang ro na taagradwar manen itaatawan ti anak ko nga inauna iti high school. Ah, Wan, madam. Ikagkagumaak ti amin. Tapno makaadal dagiti anak ko. Kat adda ko mamat magtengda iti biyag. Nga oray kasto'y tinapasamak iti biyag mi. Marta, amoyo ka di amasyan kami unay kada kayo. Kan maysa, makonsensya. Gaputan saan kumaanarabyan ti asawak iti dating aldaw. Naitid na kumaadagos ti tangdandadani. Kat saanan anarabyan ijay sait. Tapno saan ko mga iso tinagsuspet saan da. Awan baso niyo, madam. Ken maysa. Inaramid yu ti amin akabaalan nyo at timulong. Anang idepensa kan kuana. Ngam talaga nga awan na balinan tayo. Iso nga aklunan mi pailaang ti amin. Kanaganos kami. Addan to siguro panawan ang makarwar ti asawak. Ijay pagbalutan. Naanos ni Dani, Marta. Katambok at tulungan ti Diyos. Kandi kay madanagan. Kasaritak ti asawak. Tapno tumulong kami para iti masapsapol dagiti ubing. Agyaman ako unay, madam. Agyaman ako unay. Agturpos kan inton bigat iti high school manong. Agkulahyo kanton. Wan nga ro dading ko. Naragsakak manong. Gaput agturpos ka matan. Sumarano agtumot na agkulahyo. Ay, wala. Gamdya ka mo. Nagtulayak pa yung agadalading ko. Kasimot ni nanang mangmanggad. Dahil laang nga agpaiso manong. Ngamadamot ni Madam Gloria at tumultulong ka na tayo. Wana, ngam saan ang mabaling nga iti aming nga oras. Kat mang namnama tayo iti tulong da. Sa bagay, husto ka iti dayta, manong. Graduation inton bigat. Ngam sa anak una naragsak. Naragragsak ko ma. Nodda ni tatang amang imatang iti panaggraduar ko. Uwan nga rod, manong. Ngam anusan tayo pa'y tawan ni tatang. Amang ano amadanin ti panagruwar namat, ija ayan na. Nakaturpos kan iti high school, den sir anak ko. Katkablaan ka. Agyaman ak unay nanang. Agyaman ak unay. Kapiti pa nagsakripisyo yo. Pakaragsakak launay amang paturpos kada kayo iti panagadalyo. Kan may sa pagrubungak day takas inayo. Ngam siksika lang ti mangmanggad nanang. Ang mga numarigatan kayo. Saan anak ko? Di mon panunutin day na. Dahito iti umuna abaligi yung awan ti amayo iti sidong yo. Katsapay ko matagtultuloy latta ti panagsingsingpot yo. Tapno maragsakan mat ti amayo. Nga oray saan tayo akaden na.
Amo yumit at arigagay na launay timangtad itinasayang at amasakbayan kada kayo. O nanang, agadal kami anaimbag. Kabailan tayo ti amin. Maoray no kastoy ti biyag adimteng kata tayo. Papagayam, intay denggan ti may katlo apaset ti serye tayo italawas anapauluan. Bunga ti sakripisyo. Dito'y drama tayo. Gasa itibihan. Agyamanak. Ta sinorangkaran nakmanan bakit? Wan lang ay. Gaputa kayat ko nga ibagakan ka. Anak ka-enrollan ni Dancer iti kolehiyo. Oh, apay ngagsin na ay kalakay. Manupay nga taatawan nga agtalay na edak ditoy. Lakay, di ka mapukawan itinamnama. Ika gumaak ti agdiskitar. Tapno adda pagpiyansan. Saanan? Usaran nyo kidi itinal daw masapsapol nyo ti matmatgadam. Ngam kayat ko kumamot ang makarwar kan dito eh. Panawon lang ti makaibagano ka ano. Sana ka mapukawan itinamnama. Gaputam mo nga dati Diyos. Lakay, Pangasyo agan anos kayo. Dumteng tumot lati aldaw nga agdadan natay manen. Kasaya tay tultuloy ulat tati panagadal yung anak ko. Wan tatang, masyanak kininanang. Gaputay sulayang ti mangmanggan. Kahit kumatag trabaho, kahit kumati makaadal. Aganos kailangan barok. Dumteng to ti panahon na makaawid ak. Ket makatulong ak iti inayo. Wan tatang, Igadyo ti panagadal yo. Tainton makalpas kayo. Makabirok kayo tinasaya at apanggitan. Ket agsuldo kayo to itinawadwan. wan tatang. Agyaman na kalagit abalakad yo. Wen, tauri adak diti pagbaludan. Naragsakak met orekas kasano. Gaputamok nga agad adal kayo. Wan tatang, da kayo ti may nga inspirasyon ko. Isong igagad ko ti panagadal ko. Wen barok. Ita lang amarik na tayo tirigat. Ngamdumtang to ti panawan. Ngagbaligi tayo. Kat makalungaw tayo itirigat ti biyag. Miss, amang ano ka sa pulam ti tulong? Panagkita kat natagsenday taawit mo. ha? Iyag mo, kasi akong ti mga wit ti imot mo. Agyaman na kabsat. Nga misis akon. Adan asawa. Ah? Pasensya ka na. Kas lang amin awan asawam. Gaputan na pintas ka. Ha? Melchor gayam tinagan ko. Ah, siyakmat ni Marta. Maragsa ka na kamakam-amukin ka, Marta. Wan gayam. Pangituludakan ka. Di talaang igid, Melchor. Tagurayak iti tricycle dita. Maragsakan ak unay, gaputa nagsisingpet, dagiti anak yo, Marta. Wan nga rod nanang. Adda sirbiti pa nagsakripisyok para kadakwada. Uwan nga rod, katsapay kuma, tagan anos kalatta. Wan nanang. Saan ang mabalin asumuko ak? 5 dagiti anak ko nga isakad ko. Pasensya ka na ko. Tamanulaang ti kabailan mi, ama itulong kan ka. Dakilan atulong ti mait itudyo kada kami nanang. Iso adakilan na pagyamanak dayt na. Ay, biyag nga agpayso aya. Wan nga rod nanang. Nuapay ngamin akas to'y tinapasamak. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Aganos tayo anak ko. Amok nga agbaligi tayon to, iti mauding aldaw. Kan kas makita mat, oray kas to'y tinapasamak. Kabailam mat apagadalan ni Dancer iti kolehiyo. Umadanimot nga agturpos ni Jenny iti sekundarya. Kanti may sa akabsat na iti elementarya. Sa bagay, husto kayo nanang. Wan, katday tati pangkitaan, akanayon na kayo at tultulungan tinamarswa.
Kailing konti pamilyak. Kasta mati lugar mi. Mano atauan na nakabalodak. Dito lang upat ti suli na ti makikita ka kwarto. Mano tauan matan na nagbalinak adakas. Gapoy ti may sa basol at siyak inaramid. Mano tauan na nagbalinak a kriminal. Iti may sa tao at siyak pulo sinagsagid kan nakita. Nagsingsing petak. Amok ti dakas kan saan. Ngimapay akas toy. Siyak ti agikaro iti basol ti sabali a tao. Kayat kun ti sumuko. Kayat ko namalpas ti amin. Diyos ko, tulungan na tap namalpasan ti panagtutuo ko. Una yan na nagkasang tinapasama kiti pamilyam, Marta. Juan Melchor, dahil tati husto na pasamak. Iso nga ita. Agmay may saak amanggad para iti masapsapol mi nga agina. Apay anay galis ti dilak. Naibagak mo't aminan kankwa na tinapasama kada kami asa nga pamilya. Apay nga minakastoy. Nalagan mo na irinakin ka, Melchor. Melchor, agyamanak iti oras mo anang dangag iti istorya. Oray kaskasano, limag antirik na. Gapo iti panangibagakan ka iti amin. Awan na nyaman na, Marta. Kat manipo dita, namnamaam anak kasaganak amang tulong ken ka. Agyamanak, Melchor. Kada niya, agawid ta ka din? Itulod ka ninyo balayo? O saran to ti tricycle ko? Unman nga rod, Melchor. Tani, rabi una yan. Wan Marta, amang ano makasalaw ka pa iti managdakdakes. Saan mat siguro? Nasisingpot ti tattao dito ayan tayo. Saan tayo nga amu ti panunot ti tunggal tao, Marta? Isong agsakbay kan agan anad tayo kumaakanayo. Masaya at matasimbangpet kayo, nanang. Kasangsangpet kumet. Ay, adda kayo matgayam. Ngamapay akas to'y ti kusina. Nakawarwara. Pasensya kayo, nanang. Kasangsangpet ko ngamin. Kahit aglutluto mo't ni Jenny. Nagayayam ngamin dagiti kakabsat mi. Isuan na, nagkaiwara dagiti ayam da. Ay, taasino tinamnamaan nyo ang mga sikaso kadagitan. Siya, ay nabambanugak. Iso at tumulong kayo mata. Ha? Nanang? Katuan mat, iso asika, uray lalaki ka. Tumulong kamat dito unag tibalay. Uwe, nanang. Ngam, madamdaman to. Mangantayo pa eh. Apag iso, nakaluto ni Jenny. Da kayo lang ang timangan. Nanganak kon itirwara. Kaya't kon ti aginana. Nabanugak unay. Kat makaammo kayo matan iti adiyo. Jenny, apay nga takas dyan ni nanang. Ay, Jack amo manong. Kanayon mo tinakas jay. Tunggal sumangpat, agong ungat. Pasaray saan pa'y amangan. Siya kun ti mga asikaso iti kakabsat ta. Anya? Si kanto ti makisarita kan kwa na. Amangan no adamot parikot na. Bayamadin ko. Siya kung ti makamo makisarita kan kwa na. Amangan no stress na lakit di. Isukas jay. Uwan manong, ngam kita ama. Amangan no masungbatam no agungat. Saan na din? Mala, mangantayo kit din. Di mo pagparikotan ni nanang. Kasaritak to inton bigat. Nanang, Apay, aday bagam din, sir. nanang, adalang amin ti kahit kung ibaga. Gaputa ada tinadlaw ko kada kayo. Ha? Anya day na? Nanang, madlaw ko ngamin kat. Kanayon ang napudot ti ulo yo. Apay, adda ka di ti parikot yo. Ha? Awan? Ngam, apay nga rod akas ta kayo. Ay, awan day to yan ako. Di nakpakadanagan. Bannog ko la siguro, iso akas tuyak.
Pasensya kayon. Sigurado kayo ka din, Nanang? Uwan, anak ko. Nanang, no marigatan kayo namang papaadal ka na kami. Ibagayo ko matusto. Tapon urag sardeng akon. Ay saan, anak ko? Saan kayo nga agsardeng iti panagadalyo? Apay aliyo kanwa tinayo ngay may bimisita. Makumikom ni Nanang tatang. Ado ka nung amin taramidon na. Iso sa nabali. Umayto ka nung inton mawayaan basit. Kasta ka di. Wan tatang, Kumusta ni nanang yo? nasayahat mo't lata. Nasayat nga rin kasta anak ko. Wan tang, di kayo madanagan. Kaputan nasayata ka na hindi ka sasaad mi. Sapay ko ma. Takanayon kayo nga gananad. Ken, di ka nayon nga bilin ko kada kayo ha. Agan-anos ka nagsing-singpet kayo. Wan tatang, para itinaranyag ang masakbayan tayo. Kat kasano, Marta? Nakaikad din ka din? Juan Melchor. Kat, anya ti pangadeng mo? Sabay ko ma, ta positibo tayo ta. Ibagamon. Magagaran ako na yan. Una yun dayta, Melchor. Wen Marta, ay ayaton ka ngamin unay-unay. Iso magagaranak ang mga mo, no anya ti pangadeng mo. Melchor, addan asawa, kan addan anak mi. Ha? Ngambayat abo may bayag ti panagamamuta. Ininot anat nagtiriknakan ka. Amok asaan ang maiparbang daytoy. Ngamay ayatan ka mat unay-unay. Agyaman ako na Marta. Kat ikarik, di kanto parigatan. Ayatan kan ipatag ka iti kastaunay, Marta. Nanang, intay kumamot sa rongkaran ni tatang. Sigurado kailiw na kayo dayjay. Ay, awan panawon ko, Jenny. Ado ti obraak ija palingki. Ha? No kayat yo, da kayo lang ang timapan. Mangtedak iti pamasahe yo. Agkukuyog tayo kumaamapan, nanang. Uray tamay sa laang mat nga aldaw. Ay na, tumaktak lang dayta. Isupay ti mapaglakwak ita nga aldaw. Nanang, idi pa'y laang nga sa bali ti madmadlaw ko kada kayo. Dandani kas na diyo pa'y kahit amang tinaga ni tatang. Anya? Nanang, agpudno kayo kuma. Adda ka riti sa bali nga aramidan nyo? Ay na, Jenny. Bumalbalasang kan, ngam narugit ti panunot mo. Apay, adda ka di nakitam nga aramid ko. Ha? Di kay katagyaman. Gaputa ikarkarigatan kayo abiyagan. Anya? Dayto'y titandaan nam a Jenny. Di mon ulitan ti agisawang iti jak magustuhan. Laglagi pam nga anak kalaang. Makadlawon dagiti anak mo kan ka, Marta. Apay, di ka kadi mabutang. Nanang, adda ijay pagbaludan ni Dani. Manu atawan anagururayak. Ngam awan mat na pasamak. Kat, iso ka din anak relasyon ka iti sa bali a lalaki? Pakabasulak ka di. Nagbiro kak mat iti pagragsakak, nanang. Pagragsakam, nga oray pa kabasulam mat. Ay na, agpanunot ako maiti maminribo, itata na sa papay. Ay, didak ngamin maawatan, nanang. Dinakmat maawatan, Marta. Apay, saan ka makonsensya? Saan ka amaasyan kadagiti anak mo? Ay nananang, di na kon pakibangan. Gaputa uray addan relasyon mi kini Melchor. Ipapaay kumatlata ti pagrebengak kadagiti anak ko. Awanin, Manong. Talaga sa bali ti madmadlaw ko kininanang. Oras siya kading ko. Saan na nakaslady? Ang magagaran unay na agawidak. Di na pa yan damagan no kasano ti panagadal ko. Ay, oray siyak, Manong. Rumwar amasapa. Marabyan manin ang makaawid. Siya kundi mga asikaso kadagiti kakabsat ta. Iso sa anak pa yun ang makariprepaso no daduma.
Ay na, kasano da ito yan? Sakit aggraduar ka mat itan iti sekundarya. Uwan nga rod, manong. Kasaritak ni Lola. Taon yan dito eh. Tapno isun ti mga sikaso ka dagiti babasit a kakabsat ta. Tapno may pamaysam mo ti atensyon mo iti panagadal mo ah. Insing-asing ko daytan kininanang, ngam di na kayat. Kanayon namat nga apaan ni Lola. Kaputa din na kayat apakibiyangan ni Lola tunggal marabyan. Una yun ni nanang. Talaga nagbalbaliwan. Uwan nga rod, manong. Nga mala. Ikararagtaading ko. Asapay kumatawan ti rumso aparigot. Maornos tumot lang ti amin. Apay ka di, Marta. Kasla may kulkulang ka. Awan da ito, Melchor. Di ka nagilimad kanyak, Marta. Pangaasim. Melchor. Kasla marigrigatan akong amang ilimad iti relasyon ta kadagiti anak ko. Anya. Nagrigat ti kastoy. Pangaasim, Marta. Di na ko maisinsina. Saan ang maamuan dagiti anak mo? Ti may papan ka data. Juan Melchor, di ka madanagan. Saan ka nga isina? Gaputa ay ayatin ka unay-unay. Ngamsapay ko ma. Tamaano sam ti kastoy a sitwasyon ta. Juan, Marta. Amok, hindi pa lang. Ada nasawa ka na anak mo. Iso nakasagana ka mga watitikas to yung sitwasyon ta. Agyaman ako unay Melchor. Kat sapay ko mataag tali na udtaan na pudno iti tunggal maysa. Papagayam, denggan ti may kapat apaset ti seryeta yo italangwas anapauluan. Bunga ti sakripisyo, dito'y drama tayo. Gasa, itibiyang. Nanang, graduation mo inton bigat. Asino ka di mangimarcha kanya? Ni Lolam, iso ti mangimartyakan ka. Ay na, no saan ko maanabalod ti amayo, ay kat isuan. Saan ka di anang saysayaat? No da kayo ti mangimarcha kanyak, nanang? Ay na, di kan agpili pa'y iti mangimartyakan ka. Ado ti trabaho, iso ani Lolam ti mapan. Anya? Apay, di mo kaya? Kwa, awan maaramidak, nanang. Ay na, saan ka agkasta-kasta, Jenny? Noan niya ti imbagak, iso ti masurot. Saan amabalin nga agsayang ak iti aldaw amanggad, gaputa adakit nga rod ije pagbaludan ti amayo. Ay nananang, saanan ang masapul nga ulit-ulitan nyo nga adda iji pagbaludan ni tatang. Gaputa amok daytan. Kan amok nga awan basol na. Alang nga rod, nanang. Sumra ka kon iti silid ko. Tamapan ko isagana dagiti arwatak ington bigat. Nasakit tinakam ko kininanang ating ko. Manong, Nalabasan natin ko. Aldaw ang mismo ti graduation mo. Gamsaan man laadim maray. Manulaang mo ti may isang aldaw. Ngaglangan ko may di palengke. bay amon. Awan matlaang ti maaramidan ta. Gaputan alpasan. Tinapatag, nakalpasa kon. Kat agkulehyo ak tumatan. Sana bale, ada kayo mat kinilola. Ala, di ka nagsan na ay manong. Nalpasan ti amin. Narabyan kayo itang ananang. Trabaho tinaggapo. Iso adi nakpagdamagan iti kasta din, sir. Nanang, Kat isumat. nanang, saan akong nga ubing? Tapno jak amo ti amin. Ha? Nanang, ado ti makakitkita. Ado ti mangibagbaga kada kami. Nga dati ka na kayo nakakuyog yung lalaki. Agsapa, aldaw kan malam. Kat amok nga iso ti makagabo. No apay akanayon kayo amarabyan. Anya? Wala na. Amo mintar aramidan nyo. Apay, nauma kayo ka din kinitatang. Ha? Sumbatan nyo ti saludsud ko na lang. Nauma kayo ka din kinitatang.
Nauma kayo kadin kada kami. Awan dakas nga aramid ko den, sir. Awan. Iso adinak pagsawan akasla inauna kang iti siya. Melchor, talaga ang makadlawan dagiti anak ko. Ken kunada nga adu timang mangagda sayang gusang may papankadata. No kasta nga ron, di agdan natan Marta. Anya, Tangay kunam nga mudan, di nawayatan nga agdan na. ngam amangan numadaksan ta, Melchor. San mat siguro? Bayam, panunutak ana imbagdait asing-asing mo. Juan Marta, taplosan ko mga kastoy ti kanayo na sitwasyon ta. Nasayat mat ta sinarungkaran nakmanin, pare Arthur. Wan pare. Kat amangan dumagas mat na Madam Glory, inton madamdama. Ay, Oh, apa yang nagsinai ka pare? kailiw kong ti pamilyak. Ang imapay nga taasaan dan asim marsarungkar. Ha? Nang ron ti asawak. Nabayagan day di na udi nga imay dito eh. Amangan makumikom iti pisto na pare. Kat dagiti anak mo, makumikom da, ipagadalan da. Mawatak dagiti anak ko. Ngam ti asawak. Saan mat asigod akas jay. Amang ano yung sukat na kon. Di kag panunot iti kasta pare. Patsik ka saan ama aramid ti asawam da jay. Sapay ko ma. Ay, mapukpukawan akong itinamnama. Tungpal biyag siguron. Ngagyanak dito eh. Pare, di ka mapukawan iti namnama. Rumwar tumot lang ti kinapudno. Maamuam no asino ti husto ang nagbasol. Manong, pudno amin ana idanon kadata. Jenny, Ninanang timagmag na. Kat ada na kasalabay kan ko na. Dagiti awanan pa sige ating ko. Sabtan tayo ta. Magnakay ta kan kanikit. Na magnakmat iti makanawan. Sabtan tayo ta. Wan manong. Ang kasala mabutang nga. Amangan no makaparnoy ta iti skandalo ditoy. Awan unay ti tao dito palengke ating ko. Isa di ka matanagan. Basta magnakalat ta. Kat siya kundi makaamungag sao. Apaman amasabat ta ita. Ala, wan manong. Ngampa nga asim. Agkalma ka kumalaan. Ket, sa dino nga iti pangalan ta, Marta. Uray sa dino, si kanti makaamo. Ngam saan taon na yung agbayagan, ang mga numarabyanak unay. Wen, di ka matanagan. Nanang. Jenny, Nanang, agrara na tayo gayam nito eh. Ket, ha? Adagayam ti kakuyog yo. Asino day ta? apay nga da kayo dito eh. Adalaang ti mapan mi ginatang. Kita pagiso. Adda kayo gayam dito eh. Ala, intayon. Aguray tayo iti tricycle. Agawid tayon. Ket kasano ti kaduhayo na? Agawid tayon kunak. Awanin ti adupay asao. Da kamin amis mo tinakakita, Nanang. Isasaan kayo nga aglibak. Asino tinangibaga kada kayo asisi imandak nga? Ni kaditatang yo? Awan nanang. Di yo kumairamraman ni tatang dito eh. Gaputa awan ti amuna, iti amin ang mapaspasamak. Da kami tinang panunot iti wagas. Tapno maaktuan kayo, Nanang. Tapno mapanagnikan mi. O saan kami anagbidot iti atap mi. Sige, tangay ammo yun ti amin. Tangay da kayo amis mo tinakakita. Agden na kami nga rodan kini Melchor. Anya? Ay saan nanang? Di yo aramidan kumatikastoy. Saan mi akayat ang marakrak ti pamilya tayo? Awan ti makunayo siguro kanya. Gaputa inaramid ko amin a pagrabangak. Panawan mat siguron. Tapno panunutak ti bagik. Tibukod ko a pagragsakan. Apay kastoy, Nanang.
kunak man nagtitinulong tayo. Agiinanos tayo. Kat urayan tayo ang makaruan ni tatang. Tapno makapagditin na tayo amin. Manon atawan tinapalawas. Kat awan apulos tinapasamak. Awanen tinamnama ang makaruwar pa'y jay amayo ijay pagbaludan. Apay nanang, napukawan kayo ka din itinamnama. Nalipatan nyo ka din ti kanayon nyo nga ibagay di. Nga awan ti sumoko kada tayo, aging ga iti di tayag paligi. Pakawanen dak. Ngam nakaikadang akon. Makidin na akon kin ni Melchor. Kat di kay madanagan. Itugot ko dagiti babasit akakabsat yo. Tapno awan parikot yo. Saan? Di yo itugot dagiti kakabsat minanang. Da kayo lang ti pumanaw, no iso ti pagragsakan nyo. Awanin, Lola. Talaga pimanawan ni Nanang. Hay, dadaal talaga ti ulo ti inayo. Lola, ngam saan na bale? Adaak amang kitkita kada kayo. Syakon ti kadwayo di ti balay. Ngam kasano da ito yan. Amang ano saan kamin ang makapagtuloy nga agadal. Ikagumaan tayo, apok. Wen Lola, ipakita mo kininanang, akabailan mi ti amin. Kagurak ni Nanang. Agraman day jay Amelchor. Ginundawayan na ti kaawan ni tatang. Maragsakan ak unay ang makakita ka na kayo, anak ko. Uwan tatang, kailiw kayon, isong adda kami. Ninanang yung ay. Tatang, Ura di yung ibaga. Amo kunti amin. Ha? Amuyo ti amin, tatang? Ado ti gagayam ko. Ket saan laad na kayo ti mang sarsarong karkanyak. Naibagadan kanyak ti naramid ti inayo. Namuan nyo gaya man, tatang. Kagura mi. Nangrunak yan ni nanang. Di na pinampanunot ti pamilya na. Di ugurayan ti inayo. Maawatak. Gaputan ang bayaga kung ditoy. Ha? Uwen. Respeto nyo ti inayo itilaksid ti inaramid na. Dumteng tutikan nito ang makaamiris. Barang maurnustan. Inton makaawid ak ija lugar tayo. nagtanok kayo, tatang. Kat day tati may sa adayawak unay kada kayo. Ne, ada kamat gayam di tiro warbarok. Kat kasla na unag ti pampanunutam. Apay nga agsan na ay ka. Pampanunutak ti mapaspasama kiti pamilya mi, Lola. Apay nga takas to'y. Ha? Nabangalog ni tatang. Ang awan basol na. Nabayagan na girikrigat kami. Kapo itikawan na. Sa itat, pinanawan na kami mananti nami. Den Sir Barok, nariga ti mapaspasaran nyo ita. Umsapay kuma, tadi ka agpampanunot iti anyala dita. Lola, Jak agsarday a makisarita iti inayo. Barang maamiris na tibidot na, kat agsublinto matlang. narigat abirukan ti sumbat na. Napay akastoy ti mapaspasamak, Lola. Ngam ko nakiti bagik. At talaga siguro akastoy ti gasat mi asa nga pamilya. Apay nga may kayo pay laang dito'y pwesto may nanang. Anak ko, talaga ka di abimmato ti pusom. Ha? Awan ti asawam iti sidong nakiti anak mo. Kat ita, mainayon ka. Apay, di ka kadimaasyan kadakwada. Kas iti kinunak nanang. Panawin mo't siguro tapno biro kag ti pagragsaka. Wan na biro kam ti pagragsaka. Gamisumot ti paglidayan kan pakasaktan nagiti anak mo. Kan maysa, di ka kadimaasyan kini Dani. Linipat ko ni Dani. Iso apang nga asiyo kuma.
tadi yun balik san tinagan na. Kandi kay madanagan nanang. Ipaay ko lat ti masapsapol dagiti anak ko. Agi patuludak tumanan, apaman nga damaurnong ko. Kaslawanan ti ganas mo agadan, Jenny. Saan ko makasta, Manong? Igaod mo kit din ti agadal. Kaslangarod na wala na ko ni tinamnama. Hindi timmanong ni nanan. Kaslawanan ti sir-sirbi ti amin. Pangasim ko Manong. Tadi ka kumamutan mainayon. No nasakit tinaka mo kininanang. Saan ko maati panagadal mo ti pagpapasam? Igaod mo kit din ti agadal. Tapno maadan tayo mat itinaranyag ang masakbayan. Jenny, Laglagi pang. Adda tatang. Dalola. Kandagiti kakabsat ta. Kan barang makaamiris tumat ni nanang. ala, uwan natin ko. Pilitik nga iulo ti panagadal ko. Baring mailipas ko daytoy a semester. Awan ba't ni Marta dito yung pwesto na? Adalabit na pananana. Apay, adda ka diti damagan niyo iti asawa? Asawa ko na. Kaya't naasawan. Si Kangaro, di ka kabkabalay na? Ha? Barok, siyak ti ina ni Marta. Kat imayak, tapno kasaritak kuma itinalapat. Ha? Ngam tangay kat si katinadaanon ko. Si Kan ti kasarita. Anya kong ti ibagayo nana. Baro ka pa'y. Kan rumbang kuma. Abalasang ti Pilyam. Wano asawaam. Kunak kuma. Anya? Wan baro. Di kumapadam nga awanan asawa ti Pilyam. Sana ti anak ko. Kaputaadan asawa kan anak na. Madadaan lo ituloy lang ti relasyon nyo. Naibaga kanyak ni Marta ti amin. Iso alag desisyon kami ngagtila kamin. Kalmaysa, ay ayatak ni Marta. Si Bibi agpailang ti asawa na, Barok. Katdakkel ti posibilidad na. Nga agsuble. Gaputan na pabasol laang. Iso ang masiguradok arumwar tumutlaang. Kat agdadan na dan tumanan. Iso ang pangaasim, Barok. Waya-waya amon ti anak ko. Kat mangsapul kan iti sabali. Napan ni nanang mo di pwesto. Kat kinunana, asinaan ka kanon. An, Dahito ti pudno. ay na, bye-bye amon. Di mon ikaskaso ni nanang. Api ngamin anapan pa'y lang ang iti pwesto. Marurutak kat nga. Bayamon, kahit na lang siguro nga gawid kay Jabalayo. Mawatak mat. Ngamjak mat itulok. Gaputa ay ayatan ka unay-unay, Marta. Amunday ta. Agsardeng ako nga gadal, Jenny. Anya? Ay saan amanong? Pangaasim. Kulehiyo ta na dua. Kat dumaktakal ti gastos. Iso nga saya atin. Numanggadak kat si kalangan tagtuloy nga gadal. Anya? Wan, Jenny. Si kanta gadal kat manggadak. Tapno makatulong akmat amanggat. Para iti masapsapol dagiti kakabsat ta. Nalaos day tan apa nagsakripisyo, Manong. Insakripisyong tibukod mo apagimbagan para kada kami. Pinalawan na tayo ti ina tayo. Kadkas jay tinapasamak iti ama tayo.
Papagayam. Denggan nyo ti may kalima apaset ti seryeta yo itaalawas anapauluan. Bunga ti sakripisyo. Dito'y drama tayo. Gasas itibiyang. Marta, talaga ka din, adi ka nagsubli, di balayaw. Anya pa'y lang ang tiga po ng agsubliak nanang. Naragsak kamin kini Melchor. Tawanan tinapalabas. Manipod pimanaw ka, di balayaw, anak ko. Wen nanang. Tawanan tinapalabas. Sipod nagdan na kami kini Melchor. Kat aging kaita. Awan tinagbalin aparikot iti panagdan nami. Iso akayat na asawan. Talaga ada kami ti para iti tunggal maysa. Nagasatak iti may kadwa nga ayat nanang. Anya? Apay, panagkunam ka di, kat malas ka, kinidani? Awan ni Dani dito'y nanang. Iso anawayaan. Anak ko, apektado dagiti anak yo, gapo iti napasamak. Nagsardang pa yan ni den, sariti panagadal na. Gapo taag kurang kat nga rod ti aramaten da. Nasaya at mat na. Tapno tulungan na dagiti kakabsat na. Kat sika nga inada. Ar-aramidak matlat ti pagrabangak nanang. Wan, anak ko. Ngam saan nga umdas nga agipat patulod ka lang iti kwarta. Masapul damot ti presensyam kas ina ijay balayo. Ay, Ala, di kan pilitin, Marta. Ngam sapay ko ma, tawan tun ti pagbabahuyam iti udi na. Sumakit mo't gam ti sikat, no diretso ti kumboy. Wala pare. Amangan no maikawa ka. May kawak nga ron. Isa amalit na naktibanog ko. Damo lang dayta. Into nagbayag, mayroam kanton. Kasta nga ta pare. Wen. Kasta kami di. Awan anyaman na dayta. Kabaw ilak dayta nga ibturan. Tinapatag. Adda panggitan. Apa narabyan ka, Marta? ado nga minti customer ije palingki. Iso an naladawak anang rekap. Sayang mat no masapak amang rekap, kat ado pa'y ti agatan. Udno ka diti bagbagam? Katuan mat, kaano pa'y aya nagulbudak kan. Siguraduam lang, Marta. Ha? Diyak kayat nga adda ka inagaw ko kan ka. Gaputa ay ayaten ka. Melchor, awan ka inagaw mo kanyak. Iso adi ka kumaagsao iti kastan. Apay man na nagsinay ka. Unay magnamin ng tigas to eh. Puro rigat ti mapaspasama kitibyak. Nagpapada tayo na. Tinapatag. Nasalon at tayo lata. Wala. Napipiya kayo. Gaputa ka din layo ti si bubukal na pamilyayo. Day tati nagdumaan tayo. May maganos ka laeng. Sana bali. Tadamot dagiti kakabsat mo. Wan pare. Isudo ti makagapo. No apay nga ikarkarigatak ti manggad. Sikaw nga gam, Jenny. Uwan tata, kayat ko ang makasarita ti inak. Awan tinam. Adda na panan na. Apay ka di. Adala ko makayat ko nga ibagakan ko na, tata. Iso nga imayak dito'y dagusyo. Anya da, Jenny. Kwa, ibagak tulaangan kininanang no agrana kami. Anya. Dakin ka. Alang nga rod, tata. Agpaka na akon. Kat pakikumustaan nyo latan ni nanang. Masaya ti ka sa tinayo. Gaputay ay wanak. Isungawan ti pagdanagan nyo. Ay, aywanan tarupang. Sikat ti makagapo. No apay anadadaal ti pamilyami. Marta, may di anak mo babae. Anya, tapay ka no? Diyan ka mo. Di namat imbaga. Anya, Amudan ti dagusta. Amang ano agabuso da. Kat masansantun ti umay da ditoy. ha? Kita, Marta. Amang ano itid mo amin abirok ta kadagiti anak mo.
Agipati ka matitipara ka data. Jak kayat, nga isuda lang tigas gastusam. Kat jak kayat atunggal umayda. Kat day talang agdaw-daw at aramidan da. Di ka madanagan. Bagaak ida adidan umay ditoy. Kundi kagdanag. Gaputadyak ida ikan itinawadwad a kwarta. Apay ngay may kaijay dagos mi Jenny. Nanang, gaputa na bayagan adi kay nang tad iti allowance mi. Agkurang ti birok ni Manong para iti masapsapul mi nga agkakabsat. Anya? Iso amang tad kayo kumamot iti kwartayo, nanang. Masyan kayo kumamot. Diyak magustuhan ti panagsasaom Jenny. Kandiyak magustuhan ti ipapan mo ijay dagos mi. Iso adi mon ulitan. Anya? Kasanon no emergency, nanang? Kasanon no talaga akasapulan amapan kami ijay? Saan kayo amapan kunakmanan? Saan akayat ni Melchor amapan kayo ijay? Diyak kayat nga agsubang kami kapulaan kada kayo. Anya? Tanapat patagpayday jay alalaki? Ngamda kami, nanang? Alaam da ito'y akwarta kat agawid kan. Amangan numasangputan na ka ni Melchor dito pesto. Kat makita na day takwarta nga inted ko. Talaga nagbalbaliw kayo, nanang. Ngipay gaya man tata Melchor ti sakit nyo. Imbes ada kami. Pumanaw kan kunakmat. Apay, mabutang kayo ang makita dak, nanang? Mabutang kayo ang maamuan na ang nagdawatak iti kwartayo? Rumbang kumaamaawatan na dayta. Gaputa idi pay laang saanan alimad kan kuana nga adan anak yo nga obligasyon yo. Anya? Saor kayo, nanang. Mabutang ka mapukaw ni Tata Melchor. Ngam ayos laang kan ka, amapukaw kami a pamilyam. Sapay lakuma. Tadi ka agbabawi. Ala, pumanaw akon. Kat agyaman ak itiraytoy agatan. Nagsakit dagiti imbagbagan ni nanang kanyak, manong. Apay akas jay ni nanang. Nagbalin matan ang managing bubukod. Talaga nakulapan ang tipanunot na. Nagsakit. Apay adi na tayo matan panunutan. Makamiris tungot lang ang tinatayo. Mamiris nanto. Anapat patag tayo pamilyana. May pasigurado ken ka dayta. Manong, Agan-anos tayo ating. Kasi ti kanayan nga ibaga ni tatang. uwan manong. Patsak nga agpatinggan tumatlaang daytoy. Amok, apanubok laang kada tayo daytoy. Ay, Madia. Mariknak di ulaw ko. Epekto siguro tinainom kong arak. Sapay, awang tinakapila tricycle. Ano ito orasin? Ay, tsak nalaptan ti bagay ngayon minumitarak. Kalpasan na amamuak amin ng imbagpaga ni nanang. Kini Jenny nga ating ko. Ha? Ada sumungad. Kapsat, may bagarabim. Aguray ka kadimot langit ti tricycle? Di kagbutang ating ko. Sana kadaki sa tao. Pasensya kayon, Manong. Uwan, aguray ang kumaiti tricycle. Agawid ak iji dagus ko. Hapay, nagkapam ka di. Rabi iunay na. Nagkapuak iji trabaho, Manong. Alas 11 ngaming itirabi iti dismissal ko. Iso anarabianak. No kasta, agtrab-trabaho ka. Uwan, Manong. Agtrab-trabaho ak iti may sa fast food restaurant. Saan ka kading agis eskwela? Agis eskwela, Manong. Nga may sa ak a working student. Agsipod na agkurang timatmat gadang dagiti dadakkel ko. Sika, papanam? Agawid ako ni Tidagos ko ading. Kat, agad-adal ka kadimat laang? Sana na ading. Nagsardenga. Apay ngay. Gabuit ni kinarigat ti panagbiag. Mabalin mo't nga working student ka. Kasla siya. Manggidaklatan na. Kat dagiti kakabsat ko ti pagadalag.
Agbirbiro kak nga rod iti master kak anawadwad kumamat basit ti biro. Swerte ano makastra ka dito'y manong. Ngam no kayat mo. Agabrod ka. Uwan ko maa. Ngamawan mo ti busbusik nga gabro dati. Ado ti ahensya ti gobyerno amang ididyaya iti trabaho ijay abroad. Awan ti mabayadan. Tila ang allowance mo ti kasapulan. Padasong ti agdamag manong. Uwan ading. Agyaman ako na ya. Awan anyaman na manong. Ni, adan tricycle. Nasaya at mat, tapno makaawid dan. Makaturturo ka kon. Uwan nga rod. Adon tinagistoryahan ta. Ngam saan ta pa'y ngagam amo? Siyak ni Dancer. Mabalin ka dimat ama mo ang tinagan mo? Wan ngagpay saan niya. Siyak ni Cherry, manong dancer. Aging gayta. Mampanunutok pa lang ni Cherry. Ganda kiting bagbagana. Nagmay tising-asing na. Gatsan kami pa'y agam amo. Ngam, ang mga nisong ti instrumenti apo. Tapno mapasaya at kumatipyag mi. Kanyang tanok padasak timbagana. Sabi ko matamakitak man ni Cherry. Hoy, Dancer. Iti pa mingmingam ti kisami. Anyat pang panunutan. Ah, Anyat pang panunutan ko na. Tadi ka pala maturog kat ni Rabin. pampanunutang harod. No kasano mapasaya at ko tibiyag mi sa nga pamilya, Arman. Anya? Wan Arman. Tani, gagit ko amin agagit. Yung kasla, awan mo ti mapaspasamak. Ay kit awan dakas na. No kaya't mga padasan ti sa bali apang gadan. Padasan. Ngayon kita ma. Tadi nadalos apang gadan. Iyag mo amin a kwarta, Marta. Anya, Kunak. Iyag mo amin a kwartam, tas siyak ti mangigam. saan Melchor? Na, Awan mo tinagsaritaan ta akas ta ti mapasama. siya kung di mangidulin iti kwarta ka. Sana bale, tagila sinakto iti para kadagiti anak mo. Apay ka di akas ta kan Melchor. Saan ka mo't asigod akas ta? Awanin ti ado asao. Iyag mo ti kwartam, munutong pain ka. Alang hunan. Ingka alaan ti kwartak ijebag ko. Ingkan! Huh. Apay anak balin akas to eh. Daytoy ka din ti pakakitaan abid to tinaramit ko. Oh, apa yan nakatal na kamaten? Wano, kaya't mo nasubyan ti pamilyam. Saan? Awan ti panunot ko akas ta. Sigurado ka kadi? Aka ba alam ti manggad iti sabali a pagilian, manong? Uwan nga rod, barok. Kasla ba dadag anak unay para ken ka? Kapagilak, Jenny, Lola. Kan may isa. Saan na may babawi pa eh. Gaputan nalpas amin na napapeles ko. Aramidak da ito'y para kada tayo mutlaan. Ala nga rod, apo. Palubusan ka. Nga magananad ka kumaakan ayon ijay. Wen, Lola, saan kayo madanagan? Madanagan lang amin. Agbay may sakan to ijay papanam. Asinon to nga itikadkaduam ijay. Adon to ti mamamok, Lola. Adan to tagbalin agagayim ko. Kanda kaming to tagtitinulong. Ala, uwan apo. Kat di mo pa kadanagan dagito'y adim. Siyak ti makaam mo kadakwada. Agyaman ak, Lola. Ngamsakbay ti flight ko. Sarong karan tayo manin ni Tatang. Takayat ko tagpakadaking kwa na. Ay, barukan balasan kay gaya man anak ko. Baka kita alumakayak matan. Tatang? Tatang, imay kami. Gaputa kahit ko tagpakadakin ka. Agpakada. Uwan, Tatang. Agabruda. Inak ibirok ti gasat ko. Parang nasaya at ti masangputak at trabaho ichay.
Oh, aping agluwa kayo, tatang. Malidaya na anak. Gaputa man at tawin ang tinapalabas. Ngamawan pulos na ramidak. Gaputa nakakulong akpilang. Mawatan kayo, tatang. Kaday tati may saga po na. No apay nga ipapatik ti umatayo. Agur nungak. Tapno ilaban tayo ti pagribangan nyo, tatang. Anak, Wantang, aramidak ti amin. Tapno magunod yo ti pan nakawaya-wayayo. agyam anak. Da kayo langin ti mangmangtin itikiran ko. Panoan darasan ngayon bagada nga danamnamak amawaya-wayan. Agabaging ka ita. Awan tinapasamak. Talaga siguro akas to'y nung nakurapay lang ti may sa tao. Ikagumaan tayo ti amin, tatang. Manggadak, tapno at dati aramatan tayo. Nay, apa yan, Marta? Kaslamatan ka la at abimakit ka. Kita manday talangam. Nanang, Apa ay, ada ka di parikot mo. ay awan, nanang. Apay nga rod akas ta tilangam. Talaga akas ta, nanang. Ay na, bumakit ka nanak ko. Dadakalan nagiti anak mo a pinanaawam idi. Elementaryan ti inaudi nga anak mo. Kat adamo tan iti sabali a pagilian ti inauna nga anak mo. Ita, di ka kadi makonsensya iti inaramid mo. Di ka kadi mailiw kadakwada. Nagabrod ni Dancer, nanang. Wan, nagabrod. Gaputa kayat na nga ipaayan iti napintas a masakbayan dagiti kakabsat na. Anya ka a klase nga ina. Nanang, Isumat Marta. Anya ka a klase nga ina. Tain sukat mo dagiti anak mo. Iti bukod mo a pagragsakan. Huston, Melchor, di na kong tumpaan. Awan lalaki. Ha! Di kat aglibak, Marta. Madlaw nga dalalakim. Awan, kanayon kumot nga ibagatay takan ka. Awan lalaki. Ulbod! Mga si Melchor, patyan na kumamat. Apay aya nga ipapilit mo nga dalalaki, katawan nga rod. Apay aya nagbalin kamot na siloso ita lumaklakay kan. Ala! Dumakter ka ditan! Ingkagluto! Nabisina kon! Uwan. Apay akastoy matan ni Melchor. Agpapapawi kasi murot kan kuana. Ngamanya taramidag. Mabainak mat nga agsubli ka dagiti anak ko. Kan amangan no di da ko nawatan pa. Isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo italawas anapauluan. Bunga ti sakripisyo. Dito'y drama tayo. Gasngas iti biyang. Panga si Melchor, saan ka kumamatakas na? Awan lalaki, patyan na kuma. Manipod ita. Saan amabalin arumwar ka no saan nakakakuyog? Anya, Nalawag timbag ken ka, Marta. Awan ti rumwar no di nakakuyog. kat kasano ang makapagtrabaho ak no masapul akakuyog ka kanayon? Duatan ama pa ni Palengke. Anya, Oh, apay, di mo kayat. sige, no iso ti kayat mo, iso ti matungpal. Kantap no mapanagnakam nga awan dakas nga aramida. Tatang, sapay ko ma. Ta saan kayo ang mapukpukawan itinamnama? Napananggad ija adayo ti kabsat ko. Tapno makaornong. Kat mailaban tayo matan ti karbangan nyo.
anak ko. Amok asaan analaka ti amin, tatang. Ngam naman adda ti panagtalag tayo iti Diyos. Malasatan tayo ti amin. Wan anak, kat agyaman ako unay. Ipatpatagda ka unay-unay, tatang. Isong aramidan tayo ti amin, tapno mawaya-wayaan ka. Kat di kay madanagan. Uray narigat ti adda pa nagbiag tayo. Uray agkurang ti magastos. Agadalak na imbag. Tapno addamat ka na kami ti makalpas. Kat apaman ang makalpasak, isagot ko kada kayo ti diplomak. Agyaman na anak ko. Talaga ananakam kayo. Tatang, Kumusta matinti inayo? diyan ka mo. Saan mo tananap-napan ijibalay? Nasaya at siguro ti kasasaad na. Isuad di na kamin pagan ano. Mawatak ti inayo. No apay naramid na ti kasjay. Talaga kit di ama naging bubukod ni nanang, tatang. No napatag tayo kan kwa na. Saan ko mga umdas dagiti pasamak, tapno panawan na tayo. Kan rugitan na ti ulo yo, tatang. Ha? Da kayo, nanang? Uwan, Jenny. Katsapay kumatapastar ka na. Ala, sumrak kayo, nanang. Agyaman ak, Jenny. Adda ka dit ibagayo? Mayak, anak ko. Tapno umay agkid ako iti pamakawan. Ha? Wala na. Katsapay kumatamapakawan na. No maipapan iti pambakawan. Saan anarigat nga ipaayday ta, nanang? Ngam no ibagayo nga agsubli kayo kada kami. Ladingitak. Ngam jak masungpatan day ta. Ina kayo lata. Ngam saan amapunas ti sakit amarikriknakkan ka. Ti panang lipot mo kinitatang. Kan ti panang baybay ayo kada kami. Ni manong tinang baklay ti responsibilidad yu kuma. Kat day ta tinagsakit unay nanang. Ala, anak ko. Pumanaw ako. Kat agyaman ako na iti oras mo. Arabiin nanang. Mangan kayo pa'y. Kat oray dito'y kayon amaturog. Masaba kayon tulaangan inton bigat. Saanan? Agawidak ijay dakus ni. Sana bali. Ado pa'y ti tricycle ang paglugan. Lola, aggraduara kon iti kolehyo. Ngamkas iti sigod, da kayo manan ti mangimarcha kanyak. Ay, Jenny, apaok. Nagkid daw iti pamakawan ni nanang. Napakawan ko mat. Ngam apay asaan adim maray. Kat amo namat nga itangal daw ti panaggraduar ko. Talaga kiti asa anak anapatagkan kwa na. Ay, sana bale, tadak mat akaduam, apok. Wan, Lola, kat pag-iamanak unay dayta, sapay ko ma, tama ka amiris mat ni nanang. Uray saan kami pa'y anak kasagana, amang awat manen kan kwa na. Umay na kumamot sa rungkaran dagiti kakabsat ko. Ay, bay amon, apok. Saan pa'y siguraw anak ka amiris ti inayaw. Hello, Ading. Kumusta kayo, Titan? Aywan, kablawon kayo ti panagturpos mo, Ading ko. Agyaman ak unay, manong. Kat bunga ti panagsakripisyong amin daytoy. Panagsakripisyo, ken panagan-anos mo, Ading ko. Wan, manong. Ay, talaga na imbag ti Diyos. Tauray kas ti kasasaad tayo. Nakapagturpusak lata.
Kat barong makapagturpos matag iti kakabsat ta. Wala ding, talagang adda si ti Diyos. Ket, anya ti plano mita? Mapanak ija ayan ni tatang. Mapan ko ipakita ti diplomak. Wala din ko, patya ka maragsakan dayjay. Wan manong. Agbakasyonak mo tita pagilyan tayo. Inton sumaron na bulan ading. Nakagraduar kagaya man, anak ko. Wan tatang. Katkas itinakunak idi kada kayo. Isagot ko kada kayo ti diplomak. Agyaman ak unay, anak. Agyaman akmat. Kaput adda kayo nga inspirasyon ko. Nakapagturpusak. Iso nga agsapulak matan iti panggadak. Manggad ka, Dagos. Wan tatang. Tapno saan asayang ti panawan. Uray ti pribado pay lang a kumpanya. No sa anak ang makastrak iti government agencies. Mala, adakan ka nita. Ikararag ko at arabayan na ka tina Marso iti panagbirok mo iti trabaho. Ket ipaay na ti talaga aparakan ka. Agyaman ak unay, tatang. Aywan gayam. Sumangpat ni Manong inton sumaruno abulan. Kat asikaswan na batan di para kada kayo. Ay na, maragsakan ak unay ang makakita kan ka, Barok. Kasta akmat lola. Ay na, kailiw kayo una yan. Ngam, naragragsak ko na. No kumpleto kayo masang putak lola. Adan to, Barok. Dumtang tuday ta. Well lola, nakagraduari ni Jenny. Adamot basit nag-improvean ti balay tayo. Makunak anagasat kami lata. Ket adayo tinaturong ti biag mi, oray kasano lola. Ay, husto ka, Apok. Iswa ka na ayon ko nga iba ka. Asaan kayo, asumukso ko. Well lola, ket agyaman ako na kada kayo ha. Ala, enjoy am ti panagbakasyon mo. Una yung tigayam ko. Kasto nga oras timbagak. Apa nagsabat mi. Maging gayta. Awan pa ila. Sakit awan ti makita ngam amok dito'y ang mabalin ko kumakasarsarita. Una yung lakit. Ha. Ti babae anak katugaw iti batog ko alamisaan. Kasla pamilyar ka niya kita. Nakakita ak matakin ko ano. Ah, aywan. O sa anak ang nagriro. Isulit chere. Asit kakman, barang iso. Miss, mabaling ka diti makiabay ka? Awan pa yung amin di kadwa? Mabalin man, sir. Sika? Ha? Sika ka di dayta, Cherry? Wan manong, siyak na ron. Mailasin ka pailaan. Sika di nakasaritak idi pagururayan iti tricycle. Saan ka di? Wala din ko. Ay na. Malagip na palagayam ha. Wan amanong. Kumusta ka itan? Kasi ta po. Nasaya at mat. At nagbaliwan ti panagbiag o rekas kasano ating. Maragsakan amakangag iti dayta manong. Wala natin ko. Kahit takalunay ti panagyaman ko kenga. Kapatano din ak binagbagaan iti. Ang magano tiyak nakapanunot. Ang makigasang-gasat iti sa balya pagilyan. No kasta, nag-abroad ka? Wala natin. Apaman nakapagsarita tayo iti. Nagpampanunot ak. Kat pinadas ko. Kat si ti Diyos. Masaya at mo tinasangpot aki dyan. Iso adakkel ti utang ko na yung bag-anakem gan ka. Awan anyaman na. Maragsakan na. Kaputadakil gayam tinaitulong ko. Idi kun-kundit apang magbagak idikan ka. Sana kung kundit. Kaputa, dakkel tinaitulong na kanya kading. Katsiga, kumusta ka matan?
Nailupas mo ka din ti panaghadal mo? Wan manong, nailapas kon. Kat may saak a nurse itan, iti may sa pribadong ospital. Agsinatan, Melchor. Gaputa dinak ammo a respetuan. Anya? Insukat ko ti pamilya kan ka. Gaputa pinamatinak nga ay-ayatan na. Aginggat inggana. Nga magpatingga kamot lagayam iti sao. Iso ana saysaya at no agsinatan. Iso ti kaya mo di so. Niya. Ngam sa anak a pumanaw. Aging gaadyak maala ti karburak. Isoblim amin a kwarta nga igamo. Awanan! Naibusan! Di mo ibagang awanan. Oh. Kaputa amok nga indulin mo iti bangko. Kad si kalaang tinainagan. Iso nga itamot laang. Ing kairwar ti kwartak. Ay, jakamaw, no anya ti ibagaken ka, Marta. Jakamaw, Nanang, dadakelaw, dagiti anak mau. Sa kagsublay. Ay, jakamaw, no awaten da kapay. Pangaasiyo ko mananang. Tulungan ta. Jak maikarey, matulungan ka, anak ko. Nga may pakitam ko mga umuna. Di pa nagbalbaliw mo. Parang makita na dayta. At maawat da ka. Wananang. Katsapay ko ma. Tamaawat dakmay. Marta, Wandani. Inturturod ko ti imay. Gaputa kayat ko ti agkid ako iti pamakawan kan ka. oh, Aklo nagkadakkel unay tinagbitotakan ka. Ngamsapay ko mata mapakawan na. Naamiris ko dagiti bidtot ko. Katsapay ko mataikan na iti maikadwagon daway. saan ka nagimula iti sakit tinakam? Isuat na laka anak pakaman ka. Maawatak, no apa simurot ka iti sabali. Ket naragsakak ta nagbabawi ka. Barang ipalubos ti hapo, amaurdos ti amin kada tayo. Ket makapagdiden natay manen asa nga pamilya. Ay namano, maragsakan ak unay para kan ka. Agayan ayat kayo gayaman kinimanang cherry. Wala din ko. Nalaos nga ro diragsak ko. Kaputay inayat nakman. Ita man nga agpayso ti gasat anya. Kasla aksidente laang. Ti panagsabat yu idi. Ngam ita, da kayo matgayam ti agkagasat. Wan nga ro dading ko. Kat agkasar kayo nga rudan Sigaman. Agsaga na kami pa'y Wan ka di manong. Saan ang maala ti inapura dayta? apay, kaslada pa kariribukam unay, dancer. Mariribo ka na ka talaga, Cherry. Diyak amuno niya ti ibagak. Apay ka di. Ibagam barang adda may tulong ko. Ay. Agsubsubli ni nanang mitisidong mi. No pamakawan lang. Nalaka nga itet. Gamno ti ko na nang agdiden na kami manen. Iso ti jak madesisyonan. Ha? Wen Jerry. Kahit ko ang maumnos ti amin kada kami asa nga pamilya. Iso akayat ko nga awaten mi manen. Gamno pang panunutak ti napalabas. Iso ti manglaplapad kanyak amang ibaga. Asilulukat ti ruangan ti balay para ken kuana. Dancer. No para kanya, tinapalabas kit napalabas. Ha? Tangay ko nam analaka ti mamakawan. Pakawanumon, tapno maurnos yu ti amin. Amok ngay sumat lang ti kayat ti amayo ang mapasamak. Awatin yu ti inayo, kat mga barwanan kayo manan. Punasam ti gura iti kaunggam. Gaputa iso ti manglaplapad kan ka. Pamilya ti kapatgan.
Iso nga urnusin nyo ket diti amin. Ita nga adda pa'y gundaway. Agyaman ako unay kadagita pang magbagam, Cherry. Katikarik, iso teramidek. Gaputa kayat ko ang maurnos ti amin. Sakbay ngagkalay sata. Jenny, Denser, sana na masapul nga gastos kayo pa ay para itipan nakawaya-wayak. Tatang? Daytoyen ti sumbat ti kararag tayo anak ko. Simu kunti talaga ang aramid iti na ipabaso kanyak. Iso nga ita, mawaya-waya anak ko na. Maragsakan ak unay itiday tatatang. Dayto yun ti kanito nga inururay mi. Wan, makarwara kon, kit agdeden natay manen. Agyaman na iti Diyos, tata. Tapos sinumbatan na amin ang kararag kayo. Wan, itati umno agundaway apanang sungbat ti na marswa. Kadagiti amin akid daw ko. Iso dakkel una ti panagyaman ko. Gaputa saan kay asim mo ko idi. Asaan anasungsungbatan ti dawat yo. Tatang, Tatang. Iso asapay la ko ma. Tamawatan nyo. Nga dati umno agundaway para iti amin. Tati na marswa. At dati talo asungbat na kadagitikid daw tayo. When, saan, no inton umno agundaway. Diyak may latawan ti kinaragsak ko, Cherry. Naragsakak mat unay, Dancer. Gaputa si katiintad ti na marswang asawa. Dahito yung tinururay ko kung daw, Cherry. Ti pan nakawaya-waya ni tatang. Ti pan nagbabawi ni nanang. Ti pan nakabukal manan ti pamilyami. Ken ti pan ang rugik mutan amang bukal iti buko na pamilyata. Naimbag ti Diyos, Dancer. Kat gaputa na saya at kang anak. Impaay na amin akayat mo. Ken maysa, dayto yan ti bunga ti panagsakripisyo. Wen, Cherry, katagyaman ako, nay. Gaputa inawat na kasi pupuso. Nga uray na lidem tinagdaldalanak. Dayta ti pakakitaan, akabailam asarang ti amin adumteng abagyo itibyan. Ket masigurado, nga agbalin kanto a responsable nga asawa. Ken maysa, dagita ti mako na apadas, wenno gasat itibyan. Iso amalasatan tayo, amalasatan ti amin. Ado ti dumteng apanubok iti biyag. Ngem babaan ti panagbalin anatibkar ken panagtalak iti namarswa. Malasatan tayo amin apakasubukan tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti serye tayo itaalawas anapauluan. Bunga ti sakripisyo. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyag. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Gasa, itibiyag. Nanang, apay yun anak ko. Anya ti mapaspasamakan ka. nanang, malamin ah. Malamin ka. Ngam agtad-tad mo dagitiling at mo. Kan, ha? Apay akas talagi ti imam. Nagadutiling mabaga. Nanang pangasiyo, ingkay mga lady tricycle. Ipandaki di ospital. Kasladyak kabalan. O sige anak ko, mabait laang. Tagkid dawak iti tulong. Sige nanang, mapan kayon. Pangaasim anak ko, patib karam dinakam mo. Kabaalam dayta. Di inakpan panawan. Nanang,
Pasensya kayon. Kunak ngamin numagasan na. Iso ajak imbagbaga. Unay mo tanti kastoy anak ko. Di kayak danag nanang kabalak da ito. Agpaimbag ka anak ko. Di na kami panpanawan. O nanang, No kumaimbag ka manasapa. Amang ano saan anak karakaro ti sakit mo anak ko. inlimad ko tinagag-agas. Kan nagpadpadoktor. Gapot adyak kaya't amadanagan kayo. Ngamjak matlat na maimbagan. Dudwa kayo laang nga anak ko. Iso ajak laki ti kabaulan. No adati mapukaw ka na kayo. Nirisa nanang. Amo na ka tingadak dito ospital. Saan pa anak ko? Ngambay taawagak. Sige nanang. Adakan ko anan no sarungkaran na kung no saan. Regan, agsagana ka. Tainta sa rungkaran ni Lisa. Ha? Apay ka detalya? Isumat lagayam akas jay tilangana. Adagayam sakit na leukemia. Anya? Wan Regan, nabayag gayam nga darikrik naan na. Ngam inlimod na. Taim pagarok na, numaagasan. Diyos ko. Kaasim ni Lisa. Wan nga rod. Iso ang masapol nga ipakita tayo, ti pamatag tayo kan kwa na. Tapno at ada atumibgar ti pakinakam na. Kat nadardaras ti panagimbag na. Uwan talya. Aramidan tayo ta amin para iti babae ngay etak. Apay analadaw ka ngamin ang nagpa-doktor, Lisa. Ita man talangam. Nagpadpadoktora. Idadak pa lang iti abroad, Regan. Kat inlimad ko nga intultuloy ko ti panagag-agas ko dito eh. Iso nga impagarup ko no umimbagak. Ngam saan mat kaya. Ngam apay naskan pa lang nga ilimod mo ngamin. Di mo impakpakam mo kala kami. Wano kininana dita sila ko ma. Inlimad ko. Gapot adyak kaya't amadanagan ni nanang ko. Ngam kita tinagpanagam, Lisa. Nakarkarong ti sakit mo. Nalabit at ito'y tigasat ko. Saan? Iso nga aklunan tayo latan. Lisa, tulungan ti Bagim. Agpaimbag ka. Di na kami panawan. Diyak may ibaga na umimbagak paywan na saan. Nga may sana ang tikidawakan ka, Regan. No bilang man tapumanaw akong iti da ito abiyag. Pangasim. Tulungam ti kasingin ko. Di ubay-bayan ni nanang. Oo, Lisa. Aramhidag tayo ta. Pangaasim ko ma. Agpaimbag ka. Lisa, pangaasim ka din. Agpapigsa ka. Nanang, pagawitan niyo ko man ni Risa. Kaya't ko ida makita kan makasarita. Sigurado ka ka di anak ko. Wan nanang, iso apang maasiyo. Ayaw ba niyo ida? Ngam ang mga madagdaghan ti dagsun ti barukong mo. Kan sakit ang marikriknam no makitam ida anak ko. Saan nanang? Patpatgag ti kapsat ko. Kastamat ti ka anakak. Iso akayat ko kumaida makita. Sakbay nga ipo lang ko tibiyag ko. Ala, uwan anak ko. Ayabak ida. Ngam pangaasim. Tadi mo itulok ako mapsot ka. Agpaimbag ka. Wan nanang. Taurayak ti panagawid ta. Dan, sumurot ka kada kami. Sa di ti papanan niya, Risa. Agawid kami, iti balay. Imawag ni nanang. Kat inyawid dagaya man ni Lisa, iti balay. Kaya't na kami kano ang makasarita. Anya? Masakit ni Lisa. Sanda kano ang masigurado ng pangut pa itibiyag na. Iso akayat ko mati agawid. Tapno agkidaw iti pamakawan. Gapo iti palang lipot na kan kwa na iti. Wandan,
Agdadatabid na tinaramid ta. Kat nasaktan unay ni Lisa. Ngam saan ta kumakarkarwan ti pan nakakonsensyata. Intagkit daw iti pamakawan kan na. Sige, mabit lang. Agpulasak. Agawaam, mamangan niya ti mapasamak ijay. Agyaman na, Krisa. Gaputan nagawit kayo. Lisa, apay akas tamad ng tilangam. Yak ang pagarok akas na tilangam mamadanunan mi. Dakal gaya man di ka anak. Kayong ingas mo launay. Lisa. Uli tagtag yaman. Gapot a pinatganyo tikid daw kung agawit kayo. Tapno makapagdeten na tayo pa'y. Uray a pagpiit lang. Apay nga mi, timanaw kayo dito'y balay. Kat nawaya ko madito'y apagyanan nyo. Adda kami. Tapno umay da ka sa rungkaran. Kantap na umay agkid daw iti pamakawan. Gapo iti panang lipot medikan ka. Aklon. Kasla dyak ka ba ilang ti makisahukan ka. Dyak ang muna niya ti baga. Basta pakawanan na kuma. Kastamat ni Dan. Awan ang yaman ti amin, Reza. Nalipatak ng ijay. Tinapatak kanyak ita. Kat ti panagdeden na tayo manan asang a pamilya. Lisa, kas iting karek inekan ka. Di ka pulos goraan. Nga uray anya pa'y ti mapaspasamak. Sakit anak man iti husto inekan ka. Naawat kon ti amin. Kan kunak nga iso siguro nga impalupos ti apo ang mapasamak ti kastoy. Gaputa muna asaan nga ang paot ti biyak ko. Saan? Pangasim. Di ka kumagsaw iti kasta. Lisa, imaya ka po ta kailiw kan. Agyaman na, Kregan. Gaputa ori kastoy ti kasasaad ko. Adda kayo latan na pod no agagayam ko. Kapanpanaw mat ni Talya itay. Nagis-istorya kami. Kasta ka di? Juan. Maragsa ka na karot. Gaputado kayo nga umay mangliwliwa kanya. Gaputan awanak ton. Diakon makita. Kan mga ti panagsangit yun. Sikamot, Lisa. Di ka kumamot agsaw iti kasta. Katuan mat. Ay, biag ayang agpaiso. Talagang agpating ka. Ngam saan tayo lang nga amo. Agbiag ka pa itinapahot, Lisa. Iso di ka kumagsaw iti kasta. Diyak kaya't alokon ti bagi Kregan. Gaputan na lawag timbaga ti doktor ko. Kan maysa. Nabayagan na ito ang sakit ko. Gaputan na riknak pa'y lang idiad na akpay siya abroad. Amok nga ibaga. Nga apay ngamin adyak imbagbaga. Bidot siguro ama ko na. Ngamjak lang amin kayat nga agdanag ni nanang. Ala, di mon panunutin da kita. Tinapatag, umimbag ka, Lisa. Talya, saan nga inaklon edi ni Lisa ti ayat nga idataton ko ko na. Yung nasakit launa ti riknak, kapiti kasasahad na ita. Oray siya, Kregan. Nasakit matlaang tiriknak. Gapo iti napagtan na. Nasakit launay. Si sasalon at apimanaw dito'y. Masakit ang nagawid dito'y Pilipinas. O nga rot, una yung nag-aasat na. Madayo. Tapno ko na ama ka move on. Iti panangagaw ti kabsat na kinidan.
Akaayan-ayat na idi. Ngaman yan. Tanakarkaro tinagbanagan na. Makapakapsot itirik na. Nakakaasi unay ti best friend ko. Huwag nga Rotalya. Masaladyak ka bawilan. Ay, tat unay ni Lisa. Isumas niya na unay kan ko na. Nood dala ko mapan nakabalin na. Sublate kong ti sakit na. Ngamawan mo't nga rod ti mabalinan tayo. Kararaglaang ti maitulong tayo kan kuana. Uwan Talya. Nasudi ti panagayat mo kan kuana. Katsapay la ko ma. Tagbalin ka nga rod anatibkar. Tapno na lakam to ang maawat ti amin no anyaman ti mapasamak kan kuana. Uwan Talya. Gamsapay ko mataong nimbag. Tauray di nakbayat. Umdasan kanya ka makita ka napigsa. Kan makadwa kas may sagayam. Agtitinulong tayo nga agkararag para kan kuana. Asapay la ko ma. Taagimbag. Risa, mabalin ka di asaklutak ti kanak ka. Kabalam ka di. Wan, kailiw ko na saklutan. Kantap no maipariknak ti bara ti pamatag ko kan kuana. Ala, agsadag ka di ta headboard ti kamam. Tapno di ka unay marigatan. Wan. Adayta, nasaklot mo ni baby. Una yan. Makaayayo at talaga nga ubing. Baby, inton dumakal ka. Agsingsing patkawan. Di ka agsubsubang. Tapno saan tong agparikot ni nanang mo. Allah, naawatan nan sa timbagak. Lisa, agsangit ka manan. Di kayag sangsangit. Tadadda ako mapuyak. Numakitak ti panagsangit yun. Kayat ko, naragsak kayo akanayon. Pasensya kan. Ngam talaga jak magawitan ti panagarupos dagitinwag. Ayun tayo. Kaya't ko adang ganyo kumaanaimbag dagiti ibagak. Lisa, anak ko. Nanang, tata, Risa, kanayon nyo kumaalaglagipan. Nga ipatpatag kayo unay-unay. Kasta kalimot kin kanak. Patpat ganda ka mat unay. Iso pa nga asay. Tagpaimbag ka kumanak ka. Marit na akong anak sa tata. Nanang, isong ibagak amin akayat ko nga ibagay ta. Lisa, anak ko. Amoy umat, asipod kinaubing ko. Diyak kaya ti aga-apa. Iso asamay ko nga. Taintanawanak ton. Kanayon kayon to kuma ngagkakatunusan. Katibasit anarugyak a negosyo. Di ko mabaybayan. No di kat padurasan nyo. Kanawan sa bali amang tawid. No di ti kaanakak. Nalabas na ito'y asakripisyong kada kami. Sinaktan kay ti kastaunay. Kan nagrigrigat kagapo kanya. Ngam ita, tilat ta pagimbagam iti pampanyunot. Imbes ko maabaybayan na kami gapo iti kinatangsit ko iti kalabas. Saan? Saan ka di atikarik itikan ka? Kat di kay pulos baybayan? Kan di kay pulos gurgurahan? Kan may isa? Awanan ti sabali a pinanunot ko. No di ti pagimbakan tayo. Gaputa may sala ang tinapatay kanya.
ti banor ti maysa a pamilya. Italanan daan itikirin ang makisaritakan ka, Lisa. Dan, Pakawanan ako ma. Kadagiti inararamid ko kan ka. Ti panang luhok iti kan ka. Ti panang isukat ko kan ka. Iti mismo akabsat mo. kas itinakunak. Awan ng kanyak tinapalabas. Talaga siguro asaan asyak ti parakan ka. No di ka ti kapsat ko. Mababayin ako na ikan ka. Gapo taado dagiti kari. Awan na pulos tinumpal ko. Dan, nalakang amin abalik sen ti ado akari. Ngam no maminsan, narikat nga aramitan, wano tong palan. Ngam kas iti na ibagak, awanan kanyak tinapalabas. Lisa, Ngam gusto matkiti, tada kayo kiniris sa tinakatuluyan. Tanadaan kayo iti anak. Tano siya, awangan no kaasi kalaang. Takita am tinagbanagak. Awangan no mabalo ka adagos. makunkonsensya aklat na. Taiti amin na kinasaya at mo hindi kanyak. Jak sinubadan day ta. Kasta mo tinapudno panagayat mo. Jak sinupapakan. Pasing asam timpay ko kin ka. Hustondan, di ka nagsaupay. Amangan no mga dasawam, kat ang sakit materig nana. Huston, saan aday tati panunutam? Awanan kanyak tinapalabas. Kat tilang kitawakan ka. Di pa nang ipatag mo iti pamilyam. No anyaman ti dumta nga panubok iti biyang iyo. Agbalin kayo kung anatip ka. Ikaritay talisa. Kat ulit at ti dumawat iti pamakawan mo. Gapo ka dagiti nararamid ko. Nanang! Tatang! Agreeing kayo! Umayo kita ni Lisa! Ha? Apa yan anak ko? Nanang! Saanin nga kangangas ni Lisa? Anya? Agawan niyo, tatang! Oo, Lisa. Nanang! Nairidap ko lang. Kami di makaringag. Kung nakaisimpak ti ulas na. Ngamsaan matan nga kangangas. Wala yung tigas ko yung Lisa, anak ko. Apa, di ka nagpakpakada. Apay, pinanawan na kami matan. Awan man la ti maudi aso. Lisa, anak ko. Nasakit man nga aklunan. Nga masapon nga aklunan mi ti amin. Amo mi anak karo ti panagrigrigat mo. Iso apalubusan dakan. Nanang! Ala, agsagana tayo. Madaldama lang. Adun ti umay makipagrik na kada tayo. Apay, adi ka nagpakpakanda, Lisa. Jak man nga lang ti maudi asaom. Sakbay nga impulang mo ti biyag mo. Talya, kasaladyak mo mga ni Lisa, tinakay masayag. Oray siya. Nagsakit. Nagrigat nga aklunan. Lisa, nasakit ti babanaw mo. Kabawahan ti maramidan mo. Regan Barok. Talya balasang ko. Awanan ti kayemyo. Imbati na tayon. Uwan nga ro. Kat nasakit ang panunutan ng awanan ni Lisa.
Ti babae, ama nagipatay na anos kan saan ama naging bubukod. Kasila ka ano laang, idiubing kami pa'y. Nagraragsak kaming agtataray, iti kabanbantayan. Agbirok iti sabong, wanoan niya ladita. Angam nagpatinggala ang dagita iti lagi. Gaputa uray anya ti aramidan tayo. Talaga nga awanan ni Lisa. Nagsami ti lagip tinapalabas. Talya balasang. Gamasapul aklunan tayo dayto yan. Ti pagpatinggaan ti amin. Naitabunan ni Lisa. Kanita. Kasla mapukaw ko tilimbong ti panunot ko, nan. Risa, anak ko. Manon adara sa nagkidawa kiti pamakawan na. Ngamususigan naklat na ti konsensya. Malagip ko nagiti nararamid ko iti kalabas. No kumanagsingsing patak. Saan ko makakastay ti marikrek na kita? Ala, husto na nako. Nalpasan ti amin. Kat napakawan na kan. Pagkalmaam ti riknam. Kat mga barwanan ka. Takas ati kayat day dilisa. Uy, anak ko. Gusto ti kunana. Di pa ate mong tinapalabas. Tapno malaganan matirik naman na. Kasla nagriga, tata, nana. Umukuok ti sa mamarikrek na. Gapoy ti pan nakakonsensya. Agsubli-subli kanyak tilagip tinapalabas. Anak, uran niya pa'y tararamidan tayo. Malpasin ti amin. Saanan ang may sublit ti amin? Saan na bale? Tas si papakawan ti kabsat mo kan ka. Awan ti sakit tinakam na apimusay. Lagi-lagi pam ti imbilin na kan ka. At higit di pamilyam ti ikam iti importansya. Ken ti paginbaganda anak ko. Agawid nan, Regan. Mabit lang talya. Kasaladyak mapanawan ti tanam ni Lisa. Ngam nalamiisan ti puloy ti angin. Sumipnat pa yan. Amangan no agtudo. Kat awan pa'y ti payong ta. Ura ang unakan. Tama nga nagtudo magpaiso. Dito yak pa'y lang. Saan? Urayan kalaangan. Lisa. Orawan kan. Si kalat tatay ayatek. Kat santo pulos agbaliw dayta. Ay ayatan ka unay-unay. Kat diyan unagayat pa hindi sa bali. Gaputo si kalaang tay ayatek. Regan. Napigsan ti guruot. Agawitan. Baliwan tan tulat tati umaymanan dito eh. Well, talya. Kat pangasim. Ag-move on kan. Aginanan ni Lisa iti sa bali abiyag. Iso ang mga barwanan kamit kuman. At dalatag sakripisyo iti kamang ti pamilya para iti pagsayaatan ti pamilya na. Papagayam, ditaan tinagibusan ti maisapay apakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Gasa, itibiyang. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ita agundaway, isagot mi kada kayo ti umuna apaset ti seryeta yo ita alawas anapauluan. Bunga.
ti sakripisyo. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyang. Ay, oo na yun, Manong. Kita ang manday tarupang. Oray ka lang imisit ka po iti init. Tinakmat ang katawaan, ading. Kaslang amin di ka na irwam iti trabaho dito italon. Para sa akin ka man iti pitak, o di ka pa'y lagtal na. Ala, saanin Manong? Ay, nagpudot. Antay pa agmirinda. Dahil tati pagalisto, Manong. Ti agmerienda. Agbati ka nga, Rod. Oray saan ka agmirmerienda? Diyak kayat ti agpalugi. Ay na, da kayo at talaga anak ko. Mala, umay kayo kit din, tayo pa'y agmerienda. Kun intayo pa'y aglinong, tani, nakapudpudot ti darang tinit. Saan amaw-awatan ti panawan? Makatudtudo itay bigat. Ngamit na, nagpigsamot tan tinit. Kasla ni Manong numaminsan, napudaw. Angam numaminsan mat, nangisit. Anya, tila sasawang mat, Jenny. Gusto daytan, madamdama aga pa kayo. Ay, nagpudot talaga. Climate change nga rod, Nanang. Isu akas to'y apabaliw-baliw ti panawan. Ala, wanan anak ko. Umay kayo kidin. Tadyak mutlaan mo day ta climate change nga ibagbagam. Ay, talaga asutil dagiti anak talakay. Di daagtal na. Tila ibagbagada ng runa ni Jenny. Nakalablabid. Kasta talaga bakit? Tababae kat nga ron. Sa bagay matkit di alakay. Ay, nakarkaro siguro no simurot dagiti kakabsat da. Lakit di Ang mga nun na ariwawa da una, hindi to'y talon. Ang mga nun da itapay agay ay ayam ter aramidin da. Adi na kita aggapas. Wen nga rod lakay. Nasaya at met, tadi da impilit ti simurot. Nga maragsa ka na, takastada bakit? Amuda ti tumulong. Wen nga rod lakay. Dakkel mo't ate maitultulong da ka data. Wena, sapay kumata na salon at daka na yon. Tapdaawan ti parikot. Dayawag man nagiti putot mo, pare. Abay pare. Wala, gaputan nagagit da. Amuda kayo at tulungan. Sapay ko mga rod, tadi dagbali yung tundo dakkel dan. Dahil tati dakkel na pagyamanak. Saan mo't siguro, pare? Basta di kay agsarday amang bagbaga kadakwada. Sa bagay Ada kada tayo naganak, no kasano tayo adisiplinan na gitanak tayo. Uwan, pare. Iso adayawin kayo. Gaputan na saya tiwagas yon ang padakkel kada kiti anak yo. Ngam dagiti putot ko. Ay, yakam mo. Ispol da. Narwam da unay ang maitid amin na kayat da. Di yung amin idarwaman pare. O rejak itolok amin na kayat da. Awan mo ti maramidak. Gaputa konsintidor ti inada, pare. Di tati parikot. Hanggang di ka mapukawan itinamnama. Ipakaawat mo iti asawam, asaan kumanas ka nga itulok amin na kaya dagiti anak tayo. Manong, orayan nakmat nakaparparta kamat na. Kabalyo sama tinaginawandakan ka. Anya, agpapauray ka lang nga, Rod. Kastape lang ti bagam. Ala, saan nga rodan? Basta, orayan nak. Alawanan. Di ka na agbayag-bayag. Ang mga numaladawtan. Ay, naglugan ta ko mga minan iti tricycle. Sakat nagadayo ti pagadalan. Awan pa yung ti pagbayat ay ti tricycle ading ko. Iso nga nusan tan ati magmagna. San abale? San laang mat adat ti magmagna amapan iti iskwilaan? Wan matkit di Ngam ha? Nagdagsan ti hambag ko. Nagadumat ngamin ti notebook tayo. Nagre ka talaga. Mala, yig mo tadad dumanotbook mo. Tas akong ti mangwit. Agyaman na, Mano. Ay, kasano pa'y da ito'y. Agpaspasugnod ti anak talakay. Tapay ka na, bakay. Kunak ngamin, asaan tapay ang makagatang iti kayat na abistida. Kam nagpasugnod matan.
Ay nabakit. Dayta nga min di bagbagak itiking ka. Asaan ko mga amin nakidawin da kit itid mo. Tani, sa balin tipit to na kadakwada. Ay, uwan nga ron. Agbababawi akon. Ay, Pasensya kan lakay. Jack dimngag ka edi. ala, bayamon ba kay? Kasaritak ti anak ta. Ng pangasim ha. Tadi mo ko maida panuynuyan na kanayon. Tani, makita mo itin ti ugali da ita. Uwan lakay. Ikarik na ita. Nasayat no kasta ba kay? Takita man di putot ni paridani. Amuda ti makontinto iti adda kadakwada. Gaputan na sayat ti na may anda paridani anang disiplina kadakwada. Bakit? Sir, pudno nakidinanog ka dalan? Tatang, Ibagam ti pudno. uwan tatang. Apay nakidinanog ka? Saan ka diya ka nayon nga ibagak? Adi kay makiap-apa? Inbalang da nga minjakan ka nagtatang. Iso abi na alas mo tan animanong ko. Anak ko, sana nasaya ti makiap-apa. Kanayon mi nga ibagaday ta kada kayo. Nag-uuyong da tatang. Din sir, Jenny, jaket ang maulit dito Tanwad naman ng madamag ko anak apa kayo. Bautan kayo. Uwan tatang, saan min nga ulitin? Agsangsangit dagiti anak talakay. Bayam ida bakit? Tapno maamiris da, asaan anasayati, naramid da. Uwan lakay, ngam kasla nakakaasi damat. Saan ko naktumay? Panang disiplina, iso asinaplit ko ida. Napanda ka imbalangan, di kang kananti kaadalan da. Amo pa dagito nga ubing. Nakurang nga talaga ti panunot da. Wan bakit? Ngam saan anas kin abay-bay anta, dahi tangay naramid da. Tamangan mo ipagarob da, ahusto, tinaramid da. Uwan lakay. Gan may sa kababain kin ni paridani. Nakataltal na dagiti anak da. Ngam pakibiyangan ki din, dagiti anak ta. Ala, makisarita ka kinipari Dani lakay. Agdawat ka iti dispensa gapo iti naramid ti anak ta. Mare, siya akon ati agdawat iti pasensya kan ka. Gapo iti naramid ti anak ko kadag iti anak yo. Ay namare, awan anyaman na dayjay. Apa dagiti ubing. Iso asaan anasgan apakibiyangan tayo ida. No naungtan mi ti maysa, ungtan tayo ida amin. Agyaman ak mare ha. Gapo ta maawatam. Wen mare, bagaan tayo kit di ida. Asaan anasaya at ti makiap-apa. Wan mare, binagaakit din nagiti anak ko. Adidan ululitan ti inaramid da. Uray siyak mare. Inungtan mi ida, gaputa saan mi akayat ang maimulay ti panunot na anasaya at ti agibalas. Wan nga rod mare. Kat ala agyaman ak manen. Awan anyaman na mare. Kat no makita yun to ida, nga adda aramid da ang maikaniwas. Awan mo't dakas na no bagaan nyo ida. Gaputa siya. Ayos lang para kanyak nga ungtan. Wen no bagaan dagiti sabali at tao dagiti anak ko. No adda inaramid da asaan ang maiparbang. Gaputa amok aparamat lang iti pagsayaatan da dayta. Napakada ko anak ko. Tika na yun nabilin ko kada kayo Agsingsingpat kayo, Wen? Wan tatang. Uwan tatang. Hala, tibilin ko. Aramidin nyo, dagiti paarami din nanang nyo, Wan tatang. Tulungan mi ni nanang. Tapno saan mat ama bannog unay. Nasayat. Anusan nyo pa iti agbati, adakda kayo diti balay. Tamapanak manggat iti sa bali a lugar, tapno adda aramatan nyo. Uwan tatang. Kasano bakit? Inakon. Makaamukan kadagiti anak ta, Wen lakay. Di ka madanagan. Siyak ti makaamo kadakwada. Alang araw din. Inakon. Wen lakay. Kat agan-anad ka akanayon. Ay, agyamanak. Dakkel mo tinatgadak ditoy. Ada serbi, nga inanusak ti may nakitagad ditoy.
tadamot nawadwad a birok. Ah, kasano pare danay? Agawid tapay ka di ili tayo. Wala. Awang pa'y mataramidin tayo itong bigat. Uwan nga rada pare. Ay, imbag man. Tadamit nat gadan ta dito. Uwan nga rod. Ada isang puta iti pamilyata. Kaya usaran pa'y dang iti ubing iti pagadalan. Ay, imbag ka pa'y pare. Ammo dagiti anak mo ti pangruna da agatangay. Talaga anak man da pare. Ngam dagiti putot ko. Ay, kasladida ammo tirigat ti biyak. Nonya ti kayat da. Masapul alain da ka no. Nagbaliwitan to da kita. Ipakawat yung lang kadakwada arumbang at ikasapulang ti uno enda. Saan kahit adag iti paggugusto da. Ay na, imbaglaan ang tadabirok mo lang ay. Agbayad dagiti ubing iti pagadalan. Uwan nga rod, bakit? Umadanin ti closing program da. Wala kay, iso nga adda bayadan da para itimakan inton closing program. Ay kahit bayadam to amin na na. Nasaya at mahit no adda maka na may sagana itong graduation da. Tapno marik namit dagiti ubing ti panagbakasyon da. Wen nga rod lakay. Agpasintro kay man itong bigat. Yung kaya gatang iti kabarbaro albado, sapatos, tapno da usaran dagiti ubing. Wala kay, ngam saan ka kadi asumurot? Saan? Ano sampay lang kasi katimang kadwa ka dagiti ubing. Tagsubliak iti trabaho mi. Iso pa iti malpas mi. Tapno makadarayak itong graduation, closing program da. Ay wen alakay. Nasaya at mat no makadaray ka. Tapno maimatangam ti panagmarcha ni dancer. Kan ti panangawat ni Jenny iti pamadayaw ang maipaikan kwa na. Iso ka no nga min ti first honor iti section da. Maragsakan ak bakit? Sa bagay, talaga nasaririt dagiti anak ta. Wen lakay. Ken nagagat nga min nga agbasa-basa. Iso nga adot ti maad-adal na. Manong, agpagata nga kadananang iti sapatos kan bestida. Damagan pa'y ano da kwartana. Kasanungay na awan. Ay, wan nga agpaisoan niya. Wala ding. Tama nga na awan kwartana. Isuasan at tila pagatgatang mo. Wana, damagak to. Ngam na ada kwartada. Anya ka diti pagatang mo, Manong. Jak amo. Urayak pa ya. Nonya ti baga ti maestraming nga usaran minton graduation. Ah, wan nga agpaiso. Wano, oray saan da kan nga igatangan. Anya, naglalaing amay. No si kalang tigatangan da. Ay na anak ko, dengdenggag ti saritaan nyo. Di kay madanagan. Gumatang tayo iti baro a sapatos kan badoyo. Agpaiso na na. Wen anak ko, adda inted ni tatang yo apaggatang tayo. Yehey! Yay! Na-overjoy ka manan. Saan mo ah? Ala, huston anak ko. Ingkay kit di agbasa iti leksyon nyo. Agpakada ko, anak ko. Bakit? Nagsubliak iti trabaho mi. Mala, agan-anad ka lakay. Ay, saan kayo ka di aduman ay intong graduation ni Manong, tatang? Matindarak. May saday tang special nga aldaw para kada tayo. Iso, sana mabalin na sa anak adumaray. Urayan da kayo nga ron tatang. Wen, anak ko. Nandaman nyo na ita. Agawid sakbay adumtang ti graduation nyo. Uwan, tatang. Larod, tayo na ko na. Yung kayo maggumatang ti usaryon. Ada ka ni nanang nyo ti paggatang nyo. Agyaman kami manan, tatang. Aggraduarin na kita anak ta bakit? Ag high school dan inton umay atawan. Uwan nga rod lakay. Katay na, maragsakan ak unay. Gapot na nagbalbaliwon ti anak ta babae. Uwan bakit? Dimngag ka dagiti adwa pa magbagata. Iso nagbalbaliwan. Ba nag-apagyamanan ta unay? Ay, gusto launay dagiti imbagbaga ni pare Dani. Isuro na imbag dagiti ubeng. Bayat adumatdakkel da. Bakit?
Uwan nga rod lakay. Kas iti anak da, nanakmanda nga agpadpada. Wan bakit? Gapo iti wagas da ng disiplina kadakwada. Uwan nga rod. Ngam, saan abali bakit? Gapo ta nagbalbaliw mo ito, dagiti anak ta. Aggraduaron dagiti anak na pare. Ag high school dan. Wan nga rod pare. Masapol, agdubli ti kayod ta. Adun to ti paggastusan tayo. Wala nga ron. Rumbang agsalukag tayo. Tapno maipay tayo ti pagrebagan tayo ti pamilya tayo. Wan na pare. Kitagyaman na ka. Gapokin ka, naisuro mi anaimbag dagiti anak mi. Nagbalbaliw ti anak mi abalasang pare. Ah, nasayat. No kasta pare. Wan pare, ket dakkel ti naitulong mo kada kami. Kaputa inaramid mi amin abalakad mo kada kami. Nawatan mo ti asawak ti husto apan nangyali kaka kadagiti anak mi pare. Well, pare. Imbagak lang ti amok ang makapasaya at kada tayo. Agyaman nakmanan pare ah. Oo anya ay. Agawit na pa'y ka di lugar tayo? Wala. Darayan tate pa naggraduar dagiti ubing. Isuro dagiti ubing iti nasayaan, tapno maimula iti puso kan panunot da ti kinaimbang. Papagayam, di liwayan adanggan ti may kadwa apaset ti serye tayo itaalawas anapauluan. Bunga ti sakripisyo. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyang. Isagsagot kada kayo. Ti Dance Ilocano YouTube channel. Ay diyaman kami. Itingkay panang tarabay. Gasa itibiyang. Papagayam, isagot mi kada kayo ti maudi apaset ti serye tayo itaalawas anapauluan. 3 friends, dito'y drama tayo. Gasa itibiyang. Maulaw ako. Adon tinagsayasay at daray iti takyag ko. Gapo iti panakapaltok ko. Oh, barang awan ti makakita kanyak dito'y naglamungan. Kastigayam ti lubong ti kasakada kami. Turad ti pakinakam ti kasapulan. Numadama ti rinupak. Anya ngay ngarod. Kat iso man ti pinilik. Iso atak drag. Kan may sa. Tapno mabalas mi dayjay adonuan. Sa dino matatian na iti kakadwa ko. Talagaan jakon kabalan. Aglos duya kon Diyos ko. Pagawanin na kuma. Awan ni Lerma. Abangan na inyong tinapasamakin ko aray jay. Kasano da ito yan? Anya ti aramidan tayo. Tsaka mo. Lagsubli tayo jay. Abangan na madaksan tayo pa'y. Ungarod, ngam kasano nila nga. Kasaritak ti Pangulo. Agsubli kami katagiti kakadwa kalalaki. Mapanmi kita ni Lerma. Saan ang mabaling nga dati maisagmak kada tayo? Wan, nagsumurutak kada kayo. Saan? Already ka sumurot. Amangan numadama pa'y lahang tirang iti jay. Kabaglak munar, iso agdinak pakadanagan. Nauli maganditi nakapasamakan ti enkwentro tayo kalagitipan na kapakitilintag. Awanan ti uraan niya amang kin makita. Un nga rod, aganad kayo lata. Gaputa ang mga no adalat tagpalpaliw. Wen, binilin ko kita na yung bagdagiti kakadwa tayo. Ngam panagkunak, awan dito'y nilarma. Ang mga no natiliwan. Anya? Kasanon no natiliw da. Ang mga no isuro na ti hide out tayo. Oh, wana ya. Inasehat.
Agsubli tayon ijahid atayo. Pagtutungtungan tayo. Wanya tinaskan nga aramidan tayo. Agyamanak, gaputan na kariingkan. Kumusta tirik nam, Lerma? Andaang iti hospital. Septina. Juan, siyak da ito eh. Maragsakan na. Gaputan nagkita tamanan, gayam ko. Nga maladingitan na. Gapu iti kastoy awakas. Septina. Diyak laing pagarup akastoy gayaman tinagbanagam. Apay akastoy iti pinilim adalan. Apay adi mo intalak iti Diyos ti amin. Gapo iti impanak. Agurak iti amam. Iso ana aramid ko daytoy. Awanan ti sabali a pinanunod ko. No dekat ti agibalas. Ala, baliwan tanto tagsarita. Aginana kapay. Tapno agsubli at agos ti pigsam. Awanan iha. Narpugan di negosyo kat inalada amin na kwarta. Sinarag na gitisaan paya na bigbig nga agtatakaw. Papa, Kaslama pugaw ko tilimbong di manunot ko. Gapot at tipay katakala na negosyo ti sinaragda. awanin ti maaramidan tayo, Papa. Sinaraktan. Kat dakkel tinaala. Kat adumit lang ang tinadadaan, idi nagrarangat dagiti pan nakabagi ti lintag, kan dagiti nang serak. Wan nga rod. Ang at dapat di may sapakadanaga kunay. Ngam sapay lako ba? Tasaan na ka may sarmak. Anya dayta, Papa. Iha. Ang mga nakita tayo dyan lamang media basement establishment nga epektos. Kasano na detect na. At nadamanan na parikot na ita. Buwis iti kastoy. Mariribukan ako na yan. Anya? No kasta. Nabayagan nga dailimlimad yo, Papa. Mapakawanan ako ba iha? Dahil tatipon no. Diyak amo ti sarita, Papa. Oo. Ngam amangan no daytan tiwagas tinamarso. Tapno aggibusan ti kinadakis yo. Anya? Pakawanan nak, Papa. Ngam kaslakastan. Gaputan na ngayab ka iti tumulong amang isalbar iti negosyo. Ngam isumutan ti pan nakatakwat da iti sekreto yo. Anyan da ito'y ngay nararamid yo, Papa. Saan lang ang abyang ti padayo at tao ti dinadail yo. No di kat pati biyag yo ka mismo. Napigsakan, Lerma. Kat mabalin mo ti rumwar dito ospital. Agyamanak iti panang taming mo kanyak, Septina. Utang ko kan ka, ti maikadwa abiyag ko. Sinapataak da ito a serbisyo. Iso nga inaramid ko na ang ti pagrabanga. Ala, umay kan, Lerma. Sumurot ka kada kami. Da kami ti mangyarwarkan ka. Ngam, pakawanan na kami. Gapot ay diretso da kan iyay pagbalutan. Anya? Pakawanan na kami. Ngam araramidan mi laeng ti trabaho mi. Diyos ko. Amok anay to yan, iso papak ti amin anang basula. Iso nga awatak. Nadagsan ti rignak, Lerma. Gapo iti napasamakan ka. Ngam ulitak manan tagkid daw iti pamakawan. Gaputan ni papak ti makagapo. No apay kastoy ti nagbanagam.
Septina anak ko, naaba ka kiti kaso. Gaputan at akuwatan amin nga iligal. Dagiti negosyo. Papa, Nagbabawiak man. Nga mawanan di maramidak. Gaputan alpasan ti amin. Haglulaklatan na daytoyin ti pagpatinggaan. Dagiti nararagsak nga aldaw ko. diyak amo na niya ti baliksan. Nga mamuyo ka di. Nadagsan unay tirik na. Gaputa nagkita kami kinilerma. Tigayam ko ang nagrebelde kapo kada kayo. Aniya. Uwan papa. Kati di ospital tinagkitaan mi. Gaputa na paltugan. Kat ni amor amis mo tinang palto. Kasano ka napasamak na ito? Amok amakla at kayo iti daytoy nga ibaga. Grupo dalarma tinang sarak iti negosyo yo. Gaputa kayat na kayo abalsan. Aniya. Uwan papa. Kat ipanda ni di pagbaludan. Agpada kayon amay balon. Oh. Una yun ti kastoy na paspasamak. Da kayo amis mo ti makasungbat iti dayta papa. Nasakit man para kanya kamay balod kayong amak. Ngam isumat ti lumaganan tirik na. Tapno ikaroyo dagiti nagbasulan nyo. At awanan ti pakakonsensyaan nyo. Lerma, makawanan na ko ma. No siya amis mo tinakapaltugan ka. Amor, Jak pulos impagarop, asi ka tayo jay. Apay akas to'y ti pinilim a klase ti panagbiag. gura, tinagyan iti panunod ko kan kaunggak. Isu asabali ti dinalyasat ko adalan iti biyak. Kaya't ko ti agibalas. Kat naladawan idi nakaamirisak. Asaan kayam arumbang nga agibalasak. Gaputaan natin na marswa. Ama ka mo iti amin. Well, Lerma, husto ka. No kumadimngag ka kada kami idi. Saan ko maanag panag akas na tibiyag mo? Nakaamirisak itan, amor. Ngam nalpasan ti amin. Uray pabasulak ti bagik. Awanan ti mabalin ko. May salahang tikid dawagkan ka. Pangaasim ko ma. Tapakaam mo am ti amag. Asibibiyagak pailaan. Ngam adhaak dito'y pagbaludan. Mangnamnama ka iti dayta, Lerma. Agyaman ak unay, amor. O sige, panawan na kun dito eh. Isaramon day tari daw, kat pumanaw kan. Baybayan na kun dito eh. Tai kaharap amin tinagbasulak. Sige. Panawan kan, Lerma. Malidayanak itinapasamakan ka. Ngam, awan maaramida ka. Ngam da ito'y kumatilaglagi pa. Nga uray anyapay dagi tinapasamak. Ipatpatag kalata, Lerma. Lerma, ada ako nan. Imaya, uray jak amo no pakaragsa ka no saan ti pan nakakitang kanya. Septina, gayam ko. Pakaragsakak unay ti panang sarungkar mo kanya. Agyaman na, Lerma. Gapot na maragsakan ka nakakita kanya. Amom ka di. Kailiw ka una yan. Kailiw ka mat una yan, Septina.
Kat naragsa ka. Gabuta nagkita ta. Nga oray iti kastoy awagas. Adakan dito pagbaludan. Kat sapay ko mata mapakawan mo ti amak. Kadagiti madingay naraaramid na kada kayo. Septina. Wenler ma. Pangaasim tapakawanamon. Sana ba ni? Taing karo na matan dagiti nagbasulan na. Gaputad damot lang ang iti pagbaludan. Anya? Nabalot ni Don Juan? Juan, nabalod gaputaado tinatakwatan da nga aramid na. Kat ikaro na matan ita. Iso apang asim. Pakawanam ko man. Juan Septina. Di ka madanagan. Gaputa na pakawan kon. Kan agpada kami ita. Ngagi karkaro itinagbasulan mi. Tata Pablo, nasayata na danunan kayo dito'y Kalapayo. Si kamagayang barok. Ay na, ang yaman na. Gaputa pimasyar ka. Kung naki din, di ka numay dito. Imayak, tata. Gaputad da tinapatag nga ibaga kada kayo. Anya ka din ay barok. Tata, nasarakan min ni Lerma. Kasta ka na. Ay na, ang yaman ak kasta barok. Kahit sa dino ka ditayan na. Pwede mo ingkuyo ka nagahawid barok. Ay, tata, nasarakan min. Ladingitak nga ibaga. Adda iti pagbalutan. Nya? Uwan, tata. Day tatipod no. Natiliw. Gaputa nakikappenggayam iti grupo dagiti rebelde. Isu dati nakainkwentro mi iti sinarak dati establishmento ni Don Juan. Yan na ito yung pasama ka. Apa yan aramid ti anak ko na ito. Gapo iti gura na kini Don Juan, tata. Barok, pag-aasip man na kulugan na. Ko makita ti anak ko. Tatang, adda ka? Una na ko. Ikamunan niya tibaga. Malinayan na unay. Gaputan dito'y tinagsarakan ta. Dakim pangarap dito'y pagbaludan ti pagtungpalaman ako. Tatang? Naraksakat. Gaputan si bibiyag ka. Dahil ta tinakala pagyamanak unay itinamarso at anak. Agyamanak. Gaputa sinarungkaran na, tatang. Ngam kasano anaamuan nyo nga daak dito eh. Nabuak ka po kini amor mismo. Isutin lang ipadamag ka niya. Ha? Nabayag ka inururay anak ko. Mapayari ka nagsubsuble. Sa bali magayam tinapilim adalan, anak. Pakawanan nak, tatang. Ngam gapo iti ayat ko amang balas kini Don Juan. Iso an aramid ko daytoy. Naladawon ti amin. Idi na amiris ko asaan gayam arumbang asyak ti agibalas. Gapot adda ti Diyos. Ngam sana bali, tatang. Gapot amok ang nagbiddutak. Kat ita, agikarkaro ak. Pagsingsingpit ka anak ko Sapno mawaya-wayaan kamit lang. Mga barwanan ka. Panagkunak ka santayon anatalagad dito, Gemma. Muna na. Masigurado ka natiliwan nila naman. Kat adan iti ima dagiti panlakabag iti rindag. Amok, ibaga na amin tinapasamak. Kat isuro na tayan tayo. Wan nga ron. Kasano da ito yan?
Anya ti aramidin tayo. Panagkunak. Nasaysayatan sumuko tayo. Anya? Wan Gemma. Dahito yun ti kasayatan nga aramidan tayo. Tapno saan nga adda maisagmak tayo. Kan maysa. Sana mabaling aglimlimang tayo latan itag nanayon. Uwan mo na. Nakapangedeng akon. Kayat ko abirukan tilawag. Tapno mapadasan tayo mo't tinatal na apanagbyang. Sana ka nagbidot, Lerma. Agsabat manan ti dalan ta. Ngam dito'y pa'y pagbaludan. Uwan nga rod, Gemma. Anyan ti kastoy agasat tayo. Awan sa bali ang mapabasol. Nadidatayo mitla mismo. Datayo tinang pili iti daytoy. Isuwa datayo tinang aramid iti gasat tayo iti biyag. Uwan nga rod. Ngam sapay ko ma. Tamawaya-wayaan tayo matan. Kat maikam tayo iti may sapay agundaway. Tapno agbaliw. Kan mga barwanan tayo manan. Wan Lerma. Dahit namit tar arapa-apak. Iso anang ngedeng kami asumuko. Tapno saan kami amarigatan. Agyaman hap, Gemma. Gaputan na lawlawagan matan ti panunod yo. Katwan, agsingsingpot tayo. Tapno masirayan tayo ti lawag. Kat agnanayonan ang mapadasan tayo. Ti pudpud no aragsak. Ha? Si kamo gayam sipti na balasan ka. Wanta na. Imayat. Gaputa kayat kayo apasyanan. Ket nasaya at tanadanon kayo dito'y kalapaw yo. Kasla dayo tinakaiturungan ti imatang yo Ay, malagip ko ti anak ko. Diyak pulo simpagaraw. Nagtungpal iti pagbaludan balasan ko. Nagpailuyos iti gura na. Kit sa bali iti pinili na adalan ti biyag. Tata. Ay, anyan nga angaw ni gasat. Ang sa nabali, ta nakamirisan. Kit namnamaag ti panakawaya-waya na. Tapno isimpa na magkumantibiyag na. Wan tata. Namnamaan nyo date na. Ayun gayam. Isublimi mitlaang kada kayo ti dagayo nga inaguman ni Papa. Ha? Eh, pagno ka di dagita nga ibagbagam palasan ko. Wan tata. Ay, Kukwayo date na. Isu arumbang laang ada kayo ti agnumal. Kat ulitak manan ti agkid daw iti pamakawan. Gapo iti inararamid ti ama. napakawang konti ama ang balasan ko. Di mo pa kadanagan. Katay na, ang yamanak no isubliyo kanyak tinagame. Gaputa, dahil laang kakakaisuna sa ni Kwak nga ibatik kinilir mga anak ko. Ang balasan ko, kasanungay nagiti nakamula. Uray da kayo pa'y ati mga apay ta sublatek ko inton maapit manay. Saan tata? Aywanan nyo dagiti nakamula. Kat apitan yun to. Ila ko yun. Kat da kayon ton ti makaamo iti paglakwan nyo. Ay na. Agyaman ak unay balasan ko. Agyaman ak unay. Agyaman ak unay. Gaputan na waya-waya anak matlaan. Pagyaman ak unay iti Diyos. Wen Lerma, awan ti imposible iti dayta. No lakit di si pupuso ti ka pa nagbaliw. Anyan ti kastoy agasat ko iti biyag. Naimbag ka na kayo. Tanapasaya at yu ti panagbiag yu. Idinto ta siya. Kastoy, gaputa nagdarusudusak. Ala, di kan agliday pa'y. Tinapatag, nakarwarkan. Kan tinapatag, nagkikita tayo manan.
Datayo at talo nga gagayam. Kanawayakan ang mga ramid iti kayat mo. Wan Lerma, di mon panunutan tinapalapas. Agragsak ka kiti. Gaputa adda tayo manan dito'y kalapaw yo. Tisigod apag... Ket agragsak tayo. Akas iti kinaragsak tayo, idi ubing tayo pailaan. Sa bagay, husto ka, Septina. Kat may sa tinaadal ko. Gapo iti pagtangtibyak ko. Naskan a panunutan ana impag ti may sa abanak. Sakbay nga aramiden. Di ka agdardara sotos. Tapno di ka maisagmak. Wan Lerma, husto ka. Hangam, ikupin tayo kuman tinapalabas. Ket sangwan tayo ti agdama. Ket saganaan tayo kitdi tinasaya at amasakbayan. Pilyan anaimbag ti dalyasaten adalan iti biyang. Tapno di ka mayaw-awan, ket madanon mo tilawag, kental na iti panagbiang. Gagayem, ditan tinagibusan ti serye tayo itaalawas ana pauluan. 3 Friends. Dito'y drama tayo, gasa iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Gasa, itibiyang. Ay, wow! Nagpintas ka matin iti dayta akawas mo, friend. Ha? Umapalak man. Ay na, friend. Manulaang madday-toy. Ginatang ko lang iti ukay-ukay. 100 pesos laang. Si kakit dimat. Ha? 100 pesos lang? In fairness, may bagay unay ken ka, friend. Mapilay. Makadlawak man. Oh, anya ka di man ang dayta madmadlaw mo. Padlaw kong gamin kat, kanayon ka abloming. San ka mat nga minasigod akasta? Si kakit dimat. Tila madmadlaw mo. Hindi ba pwedeng gusto ko lang gumanda? Yung sa bagay, sa balilat tangamin. Panagkunag, addan sakit ni ilimlimad mo kanya ka, friend. Anya ko mga itilimad ko kan ka. Awan, friend. Awan. Ay, ayatan ka unay, Annalyn. Kasta akmat kan ka. Ay ayatan ka mat unay-unay. Jak lakit di ka bailan nga agbiag no awan ka. Ang adala ko makayat ko sa lodsodan kan ka. Anya na ita? Okay lang kan ka tikas to set up. Ha? Anya ka di na ita sa lodsod? Okay lang kanyak. Ngamin ay ayatan ka unay-unay. Annalyn. Sipod pa'y. Inaklon ko iti bagik. Dagiti kayat mo asawan. Agyaman na ka. Amok nga iti ka ano man. Jack maipay iti si bubukal nga atensyon ko kan ka. Amok na ita. Ngam ay ayatan ka unay-unay. Isu akas itinakunak. Inaklon ko dagitan abanag. Umdas para kanyak anapanak-nakak nga inayat na. Oh, apay akas na tilang ang balasan ko. Ha? Kwa. Apay ka di, Ma'am Marisa? Kasla adda parikot mo. No adda parikot mo, bagam lang kanyak, Annalyn. No may papan iti pinansyal, pasensya ka, tawan at talaga ti maitulong ko. Ngam no saan, at least, mabagbagaan ka. Kwa ma'am. Awan da ito'y. Nasakit laang ti ulok gapu iti puyat. Sigurado ka? Uwan ma'am. Nasayaan nga rod no kasta. Ngam no bilang tanda parikot mo, saan ka nga agpangadwa amang ibaga kanya ka? Ibilang nakasinam.
Kabsat kan nasingad agayam mo dito'y trabaho. Agyaman ak unay, Ma'am Marisa. Saan ang makaid na amang palpaliwikan ka, friend? Tapno ang mom. Ha? Apay nga min apaliiwan nak. Katawan mo tirumbang apaliiwan. Marik na ka talaga, friend. Nga aday limlibad mo kanya. Saan ka ang makapaglibang? Anya? Apay nga min adi mo ibaga kanyak. We're friends, like brothers. Ay, no ibagak tipon no kan ka. Saan nak ka di aliklikan, kas gayam? Anya ko maaga po aliklikan ka, si kagid di mo. Anda ka ayan ayat ko. Oh, my gosh! Kano pa ita? Apay nga itala nga ibagam kanya, friend. Unfair ka talaga. Pasensya ka kuman ha. No italaang ana ibagakon ka. Tapay, Ti ibagbagak akaayan ayat ko, kat adan bukod na a pamilya. anya? How come, Annalyn? Amok asaan a husto. Ngam ay ayat at unay ni Oliver. Anya? Ni Oliver, nga friend ni Sir Roger? One friend. Ay, diya mo na niya ibagakin ka, friend. Kinapod na. Saan na ka maragsakan para hindi ta? Ngamin, iti ka ano man, saan ka ngagbalin ang naragsak, friend? Anya, kasta timbaga ni Annalyn kan ka. When, ma'am, hi. Diyak narod mo, no anya ti may bakin guana. Nakaskas na ang manday tangay baga na kan ka. Kasladyak pa yun ang maaramid na daita. Uray siya garod, ma'am. Diyak pagarupan ang maaramid na analindikas jay. Nanakam ti gayom ko. Yung no apay ngayon tulok na ngagbalin nga option. Ala, bayam, kasaritak to tigayam mo. Ngamsaan pa'y nga ita. Wan, ma'am, agyaman ak no kasta. San kumat ngayon baga kada kayo dayta? Tapno, ichismis ko ti gayom ko. Imbagak laeng, tapno, mapalagipan nyo kuman ni Annalyn. Di kagdanag. Siyak ti makaamukan kwan. Ay na, agyaman ako unay, ma'am. Hello, Annalyn. Hello, Oliver. Kumusta ka? Ayos lang. Adak dito'y balay Imbagak matkan ka adi ka umawawag no kasto yung aldaw. Amang ano mga nagtiasawak. Wano dagiti kadwami dito'y balay. Narigatan. Ha? Kwa. Sorry. Nagtanagak lang amin. Gaputat di ka mat agrep-reply kadagiti messages ko. Busy ak itay. Maawatam ko ma. O sige. Sorry ha. No naisturbo ka. O sige, ayos lang. Ag-text sakto yung tamadamdama. Bye. Agpudno ka man kanya ka nakaw. Ha? Nangagaw iti panagsarita yu itay. Iti kasarsarita mi iti silpon mau. Asino day jay? Ha? Saan la na minsan ang nangagaw ti panagsarita yaw? Adun adaras. Tatang? Ay agpudno ka. Apay, ada pamilya ti boyfriend mau. Sa anak nga agungay, no di kat aramidag lang ti pagrebeng nga kasamam. Isungag pudno ka. Uwan tatang. Adda pamilya na. Adda may isa nga anak na. Hanya. Diyak ka mo tatang. Diyak ka mo no apay ng inayat ko iti kastaunay. Ngore amok nga adamot pamilya na. Ay, adna ka di dahi na sinirek mau. Ay, panunutem ko matibungan ha. Tatang? Ay, nanakam ka. At dalangam. Ngam no apay ngayon tulok mo ngagbalin ka kasta. Apay, itulok mo ngagbalin ka lang nga opsyaon. Ay, agsaysayang ka la iti panawin mo anak kao. Saan la panawin? No di kitrik na ken ayat. Agyamanak iti panangitulod mo kanyak ha? Awanan yaman na. Agan-anad ka kumakanayon ha? Agyamanak.
Kat kasta ka kumamat, agan-anad ka akanayon. Wen, agan anadak para kan ka. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka mat. Sa anak nga agbaliw iti kaano man. Ala, ingkan. Ang mga no ada makakita ka data. Bye. Oh, why so sad, Beshi? Ha? Sa anak mo't analiday? Di ka naglibak. Madlaw ko itilangam. Siya pelang mat. A best friend mo, di paglibakam. Amok amin. Mabasak amin na tigtignay mo. Si kakit di mat. Tila mat madlaw mo. Nagsarita kami ngamin kinitatang idirabi eh. Diyak mo. Amang mga nagayam ti panagsarsarita mi kini Oliver iti awag. Ha? Anya? Kat, anya ko na ngay. Anya pa ngay. Binagbagan na ka. Pinalagipan na. Nasaat ano kasta? Ay na friend. Diyak man amo no niya talaga ti ibagaken ka. Ha? Awan sa bali nga ibagak no diket. Saan pa yan ang ladaw ti amin? Tapno agpanunot ka na imbag. Friend. Gayem ka. Nasingad ta nga gayem sipod pay. Ngam amok asan ano saya day tararamidem. Saan ka kanunungan? Iso pasensya ka kumay ti panagsasaok ha? Maawatan ka iti daytang ibagbagam. Ngam jakmat amo no anya ti aramidak. Tapno lipatak ti amin kata kami. Ngamin, ay ayatak unay-unay. Jak lakit ti kabaulan alipatan. Promise. Among friend, kas iti kanayon nga ibaga ti kaaduan, saan pa'y analadaw ti amin, tapno ilintag mo ti bidot mo. Ha? You're just wasting the years. Kan saan lang aday na. Kang runaan ti panagayat mo kan kuana. You're just investing your feeling iti tao asan arumbang nga ayatan. Sige ko. Ad-adala ang amasakitan ti riknam. No ad-ad damot nga agbayang ti relasyon nyo. Amok nga inayat mo day nga Oliver. Nga uray addan pamilya na. Ngam nasaysaya at nuliklikam kan lipatem mon. Michelle, ay ayatak unay-unay ni Oliver. Jak amo, no anya ti mabalin nga aramidak iti bagik no bilang laang. Anya? Amok nga ibagayo agagayam ko ang maagak. Maag no maag. Wan no anya pa hindi ta. Ngamawan maaramidak. Nagayatak laang. Jak amo no anya pa'y tibagakan ka. Ngam sapay la kumata iti kabitan a panawan, kat maamiris mo amin dagiti imbagakan ka. Pagsaya atam amin dayta, Annalyn. Anya ang itinako na Annalyn kayo kaya di nagsarita kayo? Awan friend, talaga anak ko laapan ti panunot ti gayem ta. Natimtimbang ti panagayat na iti lalaki asan arumbeng nga ayatan, ngem iti bagina. Wen nga rod, madlaw ko matladay takin ko ana? Ngem, anya ngay nga rod, gayem ta ni Annalyn. Saan ta kumaamao maapalagipan iti pagsayaatan na. Ngamin, no bumayag ti relasyon da. Ad-addan tula ang anasaksakit ti ipainakan ko na. No apay mat ngamin Annalyn Agayat lang arudan. Iti pala da asawa naman. Kasta talaga, friend. Love is blind. Kunada nga rod. Nga uray agdadata nga adda pamilya na. No ay ayatem at talaga. Ay, nako. Sapay la kuma. Tama ka panunot natin ni Annalyn. Sapay la kuma. Mapaya kasta tilangan. Tunggalag sarak ta, kasta ka. Kaslada na dagsa na pampanunutan. Kwa, awan mat Oliver. Amang ano puyat ko lang daytoy. Sigurado ka? Ibagam ko makanyak no daman parikot. Kwa, dagiti ngamin gagayam ko. Amin da, kat ibagada aliklikan kan. Ngam, jakmat kabaulan nga aramidan dayta.
Amin dagiti gagayem ko. Kat saan da pabor iti relasyon ta. Ngamawan maaramidak, Oliver. Panagkunak, napatpatag kakanyak ngam isuda. Amok adumtang to ti gundaway. Arumbang aliklikan tan titunggal maysa. Ngam sapay lakuma. Tasaan mo aliplipatan dagiti nagkaduan ta. Ay ayatan ka unay-unay. Jack ma-explain no kasano ti panagayat ko kan ka. Inay-ayat kan impatag kangam ti bagik. Kat sapay lakuma. Tanodumtang tulay ta agundaway. Kat saan mo nga iparupa kanya. Ang nagbalinak laang nga opsyon iti biyag mo. Sapay lakuma. Among friend, malidliday anak man ita. Ha? Taampay? Manipot ngamin idinaminsan ni Aldaw. Saan na nagparparik na kanyak ni Oliver. Ha? Diyak mo, no apay. Diyak mat kahit nga awagan. Taamangan no ti asawa na ti makasungbat. Ay, nako. Dayta ti bagbakin kan, friend. Daytan. Mawatam siguro ti kahit kasawen. Saan mo ang mapilit ni Oliver nga ikan na ka iti oras kan atensyon? Ngamin, ada pamilya na. Kitaam talangam. Kas kalatay ang pagpakaasing may ikan iti oras. Ha? Apay, itulok mo ka ding agnanayon kat kas takalatan? Alaramidan na kang opsyon. Analin, agpanunod ka kuma. Agsaysayang ka lang iti panawen kung naktumat. Ay nako. San lang nga panawen ti saysayangam. O di kat ayat mo ken kuana. Kan maysa, tandaan nam da ito'y ha. Ngay baga ken ka, friend. Kunaantan nga inayat na ka ni Oliver. Ngam agpatinggalaan iti dayta. Iti kaano man, saan na ka mailaban? Iti kinapudnong opsyon kalaeng, friend. Nawatam? Nasaya at nagranata, Annalyn. Ma'am Marisa. Amok no anya ti pagdaldalanam ita. Amok anadagsan ti baruko mo. Amok nga adu dagiti kayak mo nga iba ka. Ha? Madlaw ko ngamin kan kakat. Ngam amokon. Tanay baga dagiti gagayam mo kanyak. At dala kayat ko nga ibaga kan ka. Ma'am. Awan ti sabali nga ibaga. No di kat likli kamon. Agay ayat ka laang iti tao asan arumpeng ayatan. Saan mo ko maabay-bayan at ipuso ti agunay? No di kat panunot. Ha? Amo malasam ko. No si kakat nagayat iti palimad. No panawan na ka. Masaktan kamat iti palimad. Saan mo mat amabalin nga i-share iti asino man. Ngamin, adu ti tattao amabalin amaapektaran. Nang runa ti pamilya na. Ken tinagan mo. Panunutem ti worth mo, Annalyn. Saan mo kumaabaybayan nga agbalin ka laang nga opsyon? At danto ti dumtengken ka akap-kap na kam. Tay maipaay na ken ka ti sibubukal nga atensyon. Ken oras asaan mo amasapol apilitan. Agpanunot ka, Annalyn. Pasensya ka ko man. Nujak man na nagparit na kan kahit manungal daw. Ha? Awan day jay, Oliver. Pasensya ka mat kuma. Ngam day to hindi maudi apa nagsarita ta. Anya ka din day tangay bagbagam. Ay ayatan ka. Napatag ka kanyak.
Ngamnas kan awas-uwasan tan no anyaman ti adda kadata. Nagsakit nga aklunin para kanyak. Nangruna kat inaramid ka alubong ko. Annalyn, Amok ang mapasamak to daytoy. Isang aramidan takit din. Amok asyak ti adda masakitan iti daytoy. Ngam amok ang maaklon kun tumatlang. Nagbiit ti ayan-ayat ta. Ngam amok ang mabayag ti ag-move on. Pakawanan na ko ma. Ngam jakon kabalan. Ay ayatan ka. Ngam siyak ba't yan adda ang masaksakitan. Ipaimulatan ti si bubukal nga oras kan atensyon mo iti pamilya. Di mo sayangan ti panawan kan panagayat mo iti tao asaan arumbang nga ayatan. Tinapud no nga ayat ket dumtang iti saan amanamnama a panawan. Papagayam, ditahan tinagibusan ti may sapay apakasalitaan. Dito'y drama tayo, Gasa iti biyang. Insurat ni Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Gasa, itibiyang. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Itagundaway, isagot mi kada kayo ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas. Ana Pauluan, 3 Friends. Dito'y drama tayo, Gasa, itibiyang. Lerma, adda ka di aramidam? Awan nga, Septina. Mapanak ko maagtugaw ijay bench cut. Aguyog tangarod amapan ijay kantin, Septina. Oh, apay ka din. Uray si kalaang ti mapan ijay kantin. Awan mo't laang ti igatang ko. Anya? Wan, urahin kalatan ijay bench apag tugawak. Oh, alawan. Urayan nak ngarod ijay, tamapanak lagumatang biit. O sige, Septina. Oh, adtoy. Alaam day ti daduma a merienda ta kanam. Ninayunak ti ginatang ko. Gaputa kayat ka nga ikan. Ay na, uray saan ko mga minan? Ala, awata mon. Adda inted da pa paakwarta. Iso nga inggatangan ka. Agyamanak ha, Septina. Adamat ti balon ko ditoy. Nga mabainak lamang irwar. Gaputa linupak laang akamoting kahoy dahito balon ko. Ay na, no siya, kayat ko day na. Nagimas tupay. Iso agumat gatangak iti kasta no adda makitak ala ko. Kasta ka di? No siya, mauma akon. Gaputa iso akanayon ti kankanen mi. Alabay ang, yalaan kan tumanan no agkali ni tatang ko iti mula na akamoting kahoy. Wen man nga rod, Lerma, tauray bayadak. Ay na, saanan, Septina? Sana bale, ado ti mula mi akasta. Agyaman nak nga rod, Ala, agmerienda ta nga rodan. Agyaman akmet ha? Katno kayat mo? Ala umunday ti balon ko. Ay na, kayat ko launay, Iawid kon ti dadduma, tapno ikak ni mama. Mama, amuyo ka di? Adda ka adalak, kat nasustansya dagiti balon na. Kasta ka di, ha? Wan mama, kat kitaan nyo adda inted na kanyak anat natin kan prutas. No kasta, saan mo aginatang dagita, iha? Saan mama? Ik-ikak nga rod iti kwarta, ngam di namit awatan.
Nasingpot nga ro jay kayo mo. Ano kasta, iha? Launay mama, ket no adda balon na, kanayon nak nga ikan. No kasta, ikamot nga rod kadagiti balon mo. No di naawatan ti kwarta, nayunam ti gatangam amakan, kat iso ti itad mo. Wen mama, kasta ter aramidak. Ay na, naimbag nga rod ta ijay tinagadalak. Nakasara kak itinasingpet agayang. Nagasat ka talaga, tata. Ado tinaapit mo manin ita. Talaga swerte ka, tata. Naimbag nga ron barok. Iso pa yung maila ko. Tabno, adda aramatin ni Lerma di pagadalan da. Unmet kidiya, tata. Parang manusan na ti agadal. Uy nga ron barok. Sapay ko mga rod, Takasta ka na yun ti apit yaw. Sa bagay, nalawang amin ti dagayo, tata. Iso makamula kayo itagduduba na natenggan prutas. Uy barok. Nalawa. Gaputa inan anusan dagiti dagakil ko. Nga impundar iti si bibiyag da pailaang. Nagasat kayo nga rod, tata. Gaputa nagagit dagiti dadakkel yaw. Uy nga ron. Kaya dahil tumutlaang. Ipatawid ko kinilir mga anak ko. Ay na, nagasat manin ni Lirma, tata. Sapay ko mabarok, ilugpas na ti panagadal na. Tapno saan ang maipada kanyak, ang masapul nga agriga takpay, sakbay ang makasapulak iti kwarta. Amor, nagasat gaputa na kasiningid ko ni Lerma. Asino alerma? Diyan nga ikanayon ko ang kakuyog. Jay ka din natayag amorena? Uwan amor, napintas saan ka di? Wen nga rod. Nasingpot day jay, di makkel ka no iti farm. Iso ang napanunot ko, nga amangan numabalin ti agpasyar iti balay da. Sigurado ang ma-enjoy tayon to. Wen nga agpaiso. Engkam, inton makasinlingid ko pa'y Alangan mat asumurutak kada kayo, kat di nakamam mo. Wanan niya. Ala, bayam. Iyam-am mo kanto-ken ko na. Tatang, pangaramatan nyo kada iti kwarta nga inluwaryo. Itulong ta iti karo ba? Kasapulan da kano ti kwarta. Ha? Way, nanakaw. Kasapulan da nga tanga agpahiso? Amangan madnukon ko na dalaang. Gaputa amuda, adakkel tinaglakwan nyo itinatang. Ay, saan nanakaw? Nakita ti balay da. Kit agtid-tid-tid. Iso amasapol nga aggatang da iti pangtarimaan da. Ala, wana tatang. Ngam kitaan nyo anaimbag dagiti agdaw-dawat iti tulong kada kayo Amangan nugun-gundawayan dalaang ti kinaimbagyo. Ay na, sam siguro nakaw. Kit da ito'y tilaglagipam. Inton si kanto ti agbalin a profesional. Di mo liplipatan ti tumulong kadagiti agkasapulan. Malakseg, no, talaga nga awan ti maitulong mo. Uwan, tatang. Septina, alaam dagito'y anatangkan prutas, into malam ha? Wow! Fresh from the garden. Agyaman nak alerma. Awan anyaman na. Kat ano ano dagitalaang. Iso lang amin ti kabailak nga awitan. Ay na, ado day tuyan. Kat agyaman nak Sana bali. Ibagaktukin ni mama abayadan na. Ay na, saanan Septina? Anya nga ti sirbi na nga gayam ta, nabayada matlaang. Ha? Kat isumat, ado ija ayan mi tinatangkan prutas. Isu arong banglaang nga ibingay kumat Kan may sa, ado mat dagiti mait-itad mo kanyak. Ala, kastoy nga rod, Lerma. Noan niya ti adda kanya, ibingay ko kan ka. Gaputa ibingbingay mo amin nga adda kan ka.
Nagadumot tin dagita anat natangkan prutas, Septina. Ay kas iti sigod intad manen ni Lerma. Ay na, naggasat kan, Septina. Ay na, makiam-am mo ka ngaminan kan kwa na Mabainak nga rod. Anya, apay ko maamabain ka. Amumun Septina. Ugali na ati baro. Mabain iti balasang. Sika at talaga, amor. Ala, bayam. Siya kunti mangibagakin kwa na. Ha? Ay, agyamanak Septina. Ngam, agayat ka kadikan kwa na? Uy, agayat ka kadikin ni Lerma? Basta Septina. Siyaklaan ti makaammo iti dayta. Talaga mo tata. Naglalang tumanin dagiti mulay yaw. Nasaya at met tapno at dati sukat dagiti bambanog ko baro. Wen nga rod tata. Ay na. Isu nga ado ti mayat agumatang iti dagayaw. Amuda nga ado ti maapit yaw. Huwag nga rod baraw. Ay nga may na. Saan amabalin nga ilakok dayto adaga? Yaputa isulaing ti pakalaglagi pagkalagiti dadakil ko. In maysa, awanan ti pagalaak iti kanin may no ilakok. Sa bagay gusto kayo tata. Huwag baraw. Tati kwarta, maibus dayta nga uray kasano ti kinaaduna. Idinto tati daga, agnanayon dayta. Uray langanam asukayan, agdalat talita. Saan amapukaw? Wen nga rod tata. Kaslad naman imay nagdamag kada kayo. No ilako yaw. Huwag nga ron barok. Dakkel ti bagbagana apananggatang na. Yung talaga adyak kaya. Pagyamanan lang, naawatan naman. Among Lerma, kayat ni amor ti makiam-amukan ka. Anya? Wen, imbaga na dayta kanya. Kayat na ti makigayam kanya? Nga uray na kurabayak laang? Sika at talaga. Awan anyaman na dayta. Ken maysa, saan anapili dayjay iti pakigayiman na. Ken amom ka di? Umapal ka dagiti mait-itid mo kanyak aprutas ken natnatang. Anya? Wen, dayta ti pudno. Sa di mo yung bagbaga kanya. Tapno nang tadak kumamat kan kwa na. Nga oray saan kami close. Bayam, ayabak to inton maminsan. Tapno agam-am mo kayo. Lerma, maragsa ka na. Gaputa kayat mo ti makisiningid kanyak. May sakla ang anano mo nga anak ti Manalon, amor. Isu asa anak anapili ti pakigayamak. Kan maysa, siyak ti mababain, gaputa na numuak nga rod. E din to tada kayo, baknang kayo. Di ka kumagsao iti kasta. Awan ti baknang kan nakurapay, no maipapan iti panaggagayam. Agyaman no kasta, amor. Wen Lerma, saan ka madanagan? Kat manipo dit ha. Datayon ka da Septina ti agagayam. Wana, awan parikot iti dayta. Agyamanak, Lerma. Agyamanak matunay, amor. Gaputa kayat dak agayam. Uy, saan amapunas ti isa mo amor? Sika talaga, Septina. Amo ka, nalaos ti ragsak mo. Gaputa na singad kayon kinilerma iti tunggal maysa. Naku namon. Ay na, nasingpet gayam ni Lerma. Kaslamat laeng kan ka. Talaga nasingpet, amor. Isungarod akayat ko agayam. Ket, agyaman ak unay Gaputin yam amom kanyak. Awan anyaman na, amor. Basit la ba nagdayta? Ket, arma mo na. Sika talaga. Mangkita akpaya iti umno agundaway. Tapno di namat ibaga, agungundawayak lang di pa naggagayem tayo. Sa bagay, husto ka, amor.
Ngam niya, kitaam, no aklunin nanton ti panagayat mo, di mo paspasakitan ti gayem mo. Wen Septina, namnamaam dayta. Tatang, kaya't dagiti gagayam ko ti umay pumasyar dito'y balay tayo. Ay kat ikuyog mo ida ah. Ayos laang kadikada kayo, tatang. Ay kat anak ka. Awan mo ti parikot iti dayta. Agyaman ang tatang, taibagak tungarod kadakwada. Nga umay da inton awan sirrak mi ije pagadalan. Ngam ibagam nga anusan da daytoy nanumong ayan tayo. Wan tatang, ibagak day ta kadakwada. Nga masiguradok, ang magustuhan da ditoy. Nangruna ti gayem ko a babae. Gaputa pagaayat na ti kakastoy a lugar. Ala, wan anak ko. Awan ti problema iti dayta. Ay na, Lerma, talaga ang nagmayat dito'y ayan nyo. The best talaga. Ay, sika a talaga, Septina. Magusto ka talaga dito'y. Ado dagiti mulay yung anat natin kan prutas. Kan adapay mabalin a pagdigusan. Kat intayo aglangoy ah. Sure, kayat ko dayta. Ngamsakbay na, agmeryenda tayo pa'y. Tapno makainan na kayo matlaang. Gaputa amok ang nabambanog kayo ang nagnag na. Saan kayo ang nairwangkat? Ay na, wen nga rod. Kasla si makit ti sakak iti kapapag na. Ngam, kabaalam ka di pa'y? Wen siyak pa'y. Di nakpakadanagan. Kan sigurado nga agenjoyak ditoy. Tatalagaan na pintas taglawlaw ditoy. Nasaya at nung kasta. Kat sika ngay amor, okay ka laang? Uwan, Lerma. Di nakpakadanagan. Talaga abak nang dagiti gagayem mo anak ko. Uwan tatang. Iso ang mabainak ang makigayam kadakwada idi. Ngam idi nagbayag, nasingad kami matan iti tunggal maysa. Awan ti dakes na no makisiningid ka kadakwada. Gaputa makitak may tala sa singpe da. Uwan tatang, talaga ang nagsisingpot da. No kasta nga ron, awan ti problema anak ko. Wan, kan maysa, saan daan na arte? Nag-enjoy da nga tayo di may da ditoy. Dayta ti mayat anak ko. Saan ta amabaeng amang sanga ilay kadakwada? Asino ka di dagiti sanga iliw di na minsan ngal daw tata? Dagiti man gagayem ni Lerba barok. Madlaw apak ng dagiti tata. Talaga abak ng daan taon. Yung nasaya at may taamo dati makisango itikas ka na tayo. Nasayatan no kasta tata. Sa bagay, nasingpet ni Lerma. Iso asigurado ang nasisingpet mo dagiti gagayem na. Wen ang taon. Iso adya akong nagpangadwa anang sanga ili kadakwada. Lerma, Oh, si kamat gayam, amor. Adda ka di ibagam? adda Lerma. Iso nga inasitkan ka. Ha? Anya ka di dayta? Sapay ko mata maawatan nak. Kat di mo ko mapanunutan agun gundawayak laeng ti kinasinged tayo iti tunggal maysa. Ha? Uwan Lerma. Kat sapay ko ma. Tamapakawan na ka talaga. Anya nga min dayta, amor. Ibaga mo na. Lerma. Sapay ko mata maawatan nak. Kan patyan nak ko ma. Tanagtaod iti puso kan kaunggak dayto nga ibagak. Ha? Lerma. Agayatak kan ka. Anya? Aklunan nga ta ni Lerma ti panagayat ni Amor. Papagayam,
Di liwayan na denggan tituloy ti makalawas a serye tayo ita Ana Pauluan. Three Friends. Dito'y drama tayo. Gasa. Itibiyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Gasa, itibiyang. Tinapanabas, nagbalin anasinged dalerma kan Septina iti tunggal maysa, ket nagtultuloy ti panagkagayamda. Iti sabali a bangir, maragsakan mat ni Tata Pablo, gaputa kanayon anasaya at ti apit na kadagiti mula na. Kanayon mat nga ikan ni Lerma ni Septina kadagiti mula daanatan kan prutas, banag apakaragsakan tinaud-udi. Kabayatan ti panaglabas ti aldaw, nagamam mo da Lerma kan amor. Aging gaanat nagtirik na tinaud-udi kin ni Lerma. Ita papagayam, denggan tayo tituloy ti serye tayo itaalawas Ana Pauluan. Three Friends. Dito'y drama tayo. Gasas. Itibiyang. Anya nga man di ko nam amor. Ibagamon Lerma, sapay ko mata maawatan nak. Kan patyanak ko ma. Tanagtaod iti puso kan kaunggak dahito nga ibagak. Ha? Lerma, agayatakan ka. Anya? Wan Lerma, pudno ti ibagbagak. Sipod ididamo ang nakita ka. Nakarik na akon iti nagpaido mga ayat. Pudno, mabainak ko mga agdaton kan ka. Ngam talaga adya kon magawidan tiriknak. Lerma, sapay ko matapat tiyem ti ibagbagakan ka. Sika talaga amor. Ang angangon nagsamat. Sika nga anak ti baknang. Ag gusto iti padak nga anak laang ti manalon? Awan ti parikot iti dayta, Lerma. Gaputag papada tayo a tao. Nga uray agduma ti kasasaad tayo iti biyag. Ngam agad-adal tayo pailaang, amor. Amangan no agungat dagiti dadakkel tayo, no bilang laang. Saan, Lerma? Kan may sa. Pagbalinin ta nga inspirasyon ti relasyon ta, no aklunam ti panagayat ko. Ala, bayam, amor. Panunotag ana imbag ti imbagam. Kumusta ti lugar ti gayem mo anapanan nyo, iha? Talaga nagmayat ijay ayanda, mama. Napintas ti aglawlaw na. Kun naglawa ti mulmulaan ti amana. Kasta ka di, iha? Wen, mama. Isumet lagayam nga ado dagiti ititod ni Lerma kanya. Gaputa talaga analawa ti mulmulaan ti amana. Kat, kukwada ka di dayjay adaga, iha? Wen, mama. Dinamag ko ti ama ni Lerma. Kat kinunana, atawid na kanu kadagiti naganak na. Kat isuntumet kanu ti ipatawid na kin ni Lerma. Isu anagasat ti gayam ko. Talaga nagkasat, no nalawa ti tawiden na adaga, iha. Talaga analawa, mama. Kan ado dagiti napipintas abuya ijay. Adda pa jay karayan amayat apagdigusan. Gaputan nalinis di danom. Ipasyar naktuman met nga rod inton sumaruno, iha. Bareng maikat ti stress ko. Ay, wen, mama. Maikat ti istresyo ijay. Gaputan na pintas at talaga. Iso asigon iti ama ni Lerma. Ado ti mga alukoy kan kuana agatangan datisan ni kuana. Ngam, di na kaya. Talaga gayam nga imbagamon tirik nam kinilerma, amor. Wan Septina, kaputa jakon mailamang tiriknakan ko, ana. Awan dakas na.
Tapno maamuan na. Ngam niya, jay imbagak idikan ka. Di mo paspasakitan tigayim ko no bilang man aklunan na ti panagayat mo. Wen Septina, jak to pulos pasakitan ni Lerma. Gapot ay ayatek unay. Nasingpet ni Lerma. Iso arumbang laang nga ipatag mo. Kan may sa, masiguradok nga awan to ti pagparikutam no iso ti agbalin a girlfriend mo. Wen, nakitak mo ti kinasaya at ti ugali na. Kat day tati may saan na gustuak ken kwa na. Saan malmalpas ti panag-istorya ti anak ta may papaniti na pananda alukar, Candida. Wan nga rod, maayayo ti anak ta, gaputa talaga kano anapitas. Isumat lagayam, akay kayat na ti mapanijay. Kasla saan laanam na minsan. Namin adun Iso nga rod nga ado ti mayaw awid na anat natengken prutas. Tunggal mapanday jay. Sumurot tanto man mo enton maminsan. Imbaga kunday ta iti anak ta. Kat kinunana ngayinton bakasyon kayo. Kat apag isunto nga agsabong dagiti mula ti amana. Tapno na pinpintas ti aglawlaw. Ala, pakaamon dakto adagos. Tapno amok ti schedule ko. Wan, di ka madanagan. Mapantayo asa nga pamilya. Gaputa kayat ko at talaga ti pumasyar iti ibagbaga ti anak ta. Agyaman na, Lerma. Gaputa inaklon mo matlaang ti panagayat ko. Amor, datay ko malaang kada Septina ti makaamo Uwan, Lerma. Di ka madanagan. Mabutangak ngamin. Amangan no maamuan ni tatang. Kat sabali ti mapanunot na. Di na pa'y kayat amakiayan ayatak. Gaputa ubing tayo kanupay. Kasta ka di? Wan, kat kanayon na nga ibaga. Ati kumapan nagadal tayo ti into na rin tayo. Tapno makaturpos tayo. Sa bagay, husto ti amam, Lerma. Ken may sa, agmay sa ka nga anak. Iso akayat na makapagturpos ka. Iso maawatak ti amam. Agyaman mo kasta, amor. Sana bali, Lerma. Maawatak ti amin. Amok dagiti limitasyon ta. Ti relasyon ta ti agbalin akas inspirasyon ta nga agadal. Talaga gaya manapintas ije ayan ti gayem ti anak ta, Candida. Wan nga rod, Juan. Kan nalawa. Ay na, no adalang tinawadwad na pagpuunan da. Bumaknang da. Wan nga rod. Gaputa nalawa ti dagana. Ngam awan kanu nga rod. Iso adi na minulaan amin adiso ti dagana. Sayang. Awan mabalinan. Awan kanu nga rod ti pagpuunan na. Angam, Candida. Ada tinapanunot ko. Anya day chay. Amangan no kayat na nga ilako tidagana. Anya? Wen, Candida. Mayaday to yan na panunot ko. Tanumagatang taday jaya daga. At adda abumaknang ta. Kaya't agatangan dagiti dadakkel ti gayem mo da ito'y dagata anak ko. Kasta ka di, tatang? Wan anak, imay manan iti aldaw tay amana. Kit al-alukuin na kamangilako. Kinunak, asaan ko nga ilako da ito'y gaputa parakin ka dagito'y.
Talagamat ni Don Juan Baknang langarudan, aggatang pailaang itilote. Amo manak ko, nalaing dagiti negosyante. Amok nga dati plano na, iso akayat na agatangan tilo tita. Sa bagay, husto kayo, tatang. No isuda abak nang, ado ti kwartada. Kat no magatang danubilang daytoy, papintasin da. Kat aramidin da sa bali ang negosyo da. Ad-addan abumaknang da. Wan siguro, tatang. Nalawa ngamin, iso akayat da agatangan. Ngampang nga asyo, tatang. Di ko mailaklako. Di ka madanagan anak kaw. Napatag kanyak daytoy. Gaputa tawid ko daytoy ka nagiti dadakil ko. Iso talaga adyak ilako. Ay, anyan damamakan, Papa. Ha? Apay, Septina. Pilitan da nga rod ni Tata Pablo nga ilako na ti dagana. Anya? Wan amor, day tatipod no. Iso mababainak kinilerma. Ngam sigurado, saan nga ilako ni Tata Pablo dayjay? Kaputa iso lang ti pangalalaan day ti masapsapul da. Wan nga rod amor. Iso ti kanayon ko nga ibaga day takadamamakan, Papa. Ngam saan damot mabagaan. Ibagam to akadakwada. Sana bale, takanayon mat amangted ni Lerma kadagiti mula da, tunggal agapit da. Wan nga rod, ngam talaga anatangkan ti ulo ni Papa. Business-minded launay. Anya? Ay, kasaritak ni Lerma. Siya kun ti agkid daw, iti pasensya ken kuana. Lerma, sapay ko matapasan siya am ni Papa. Ha? Wan, amok nga aginteres unay iti sa ni Kwayo. Kat ipilit na agatangan tinalawa adagayong. Wan nga rod. Saan laanam na minsan anapan iji balay? Ngam talaga asaan nga ilako ni tatang. Gaputa day jay laang ti kakaiso na asa ni Kwame. Day nga rod ti bagbagak kin ni Papa. Ngam saan mat amabagaan? Iso ada kayo la kumanti makaamo amang pasensya ken kuana. Ala, saan na bale? Taibagak to kini tatang, Septina. Agyaman na, Lerma. Da kayo magayam Don Juan. Juan Pablo. Gapo takayat kamanen ama kasarita. May papan ni tinabayag nga ipagbagakan ka. Lading itek Don Juan. Ngam talaga adyak ilako ti dagat. Nga uray gatangag, iti mano a milyon. Wan Don Juan. Kaputa dayto laeng ti kakaiso na asa ni Kwak. May patawid kunto iti kakaiso na nga anak ko. Pablo, nokas pangarikan mabayadag. Mabalin mo matigumatang iti sa bali adaga. Sana yan. Pasensya kayon Don Juan. Ngam no kas tamang bilang ti aramidag. Kas laluklukwak laeng ti bagay. Apay nga ilakok ti sanikwak. No aggatang akmet laeng iti sa bali adaga. Nasirib at talaga dayaya, Pablo. Apay ka di, Juan. Napaayak manen iti ipapan ko ijay. Kasano nga tama lukoy ka dayay alakay? Ay na, no di na kayat, di mon pilitan. Saan amabalin? Napintas ti lokasyon na dayjay. Iso akursonada kunay. Ngaman niya nga rod ti mabalin mo, kat di na nga rod kayat. Nalipatam ka din, Candida.
Awan pa'y tikinayat ko. Ajak nagunod. Ha? Nanawag tinangig mo, Candida. Kitagsagana na jay alakay Pablo. Tano ka sa pulan nga aram matek-tik kwartak. Aram midak. Apay ka di analiday kayo, tatang. Lerma anak ka. Maladingitan ako unay. Gaputa napuuran ti kagudwa ti bantay aminulaak iti mais. Anya? Day ta ti pundo anak ko. Isu masayangan na karag iti mulak. Umadani pa yung ti panagapit ko kuma. Ha? Ay apo. Amok nga dati mapal. Isu nga inaramid dati kasjay. Oo na yan, tatang. Apay nga inaramid dati kastoy. Nasingpat kayo, mat. Nalaka kayo ang maasitgan. No at dati agkasapulan. Ngam apay nga apalan da kayo pa'y laang. Yak amok anak ko. Awam mo tiyamok anak ka basulak. Tapno balsindak ko ba? Dahito'y pa'y di pa nang balis na kanya. Kaya po. No dagiti kaaruba, apay ko mga aramidan dati kastoy. Kat kanayon nyo mat ida atulungan. Anyan do ti dawatan da atulong. No apalan da kayo, kat dadaalan da pa'y timulay yo. Ay, narigat agpapabasol latan anak ko. Isu adi kalatan agsasaong. Tapno di ka maisagmakway. Naragsak ka ba, Tuan? Baligi, Candida. Baliki ti anya, Juan. Nagbaligi Pinapuurak ti kagudwa adiso ti sanikwa ni Pablo. Kat nagbaligi da. Anya? Inaramid mo dayta? Kinunakmet ken ka, Candida. Awan pa'y ti kinayat ko ajak nagunod. Kat inaramid ko na jay tapno mauma ni Pablo. Katila ko na kanya titagana. Anya? Kan maysa. Numaibos na kiti mula ken tarakan na. Hawanen ti pagkwartaan na. Ket mapilitan amang ilako iti dagana. Ngamuan, saanan ang maiparbang dayta? Laglagi pom anasingpet kada tayo ni Pablo. Kanayon amang tad iti mula ken tarakan na. Ngamkas takit din tinaramid mo. Candida, saan nga umdas dayta? Kan may sasaan tayo mat adumaw-dawat. Agdis-disnudo amang mangted. Kabangalan tayo matigumatang no kayat tayo. Nga mahapay ngamin amang ted paylaang. Ngam ti kinasingpet na kumakada tayo ti panunutom. Kan ipagpagapum kuma iti anak ta. Iso adi mo pagaramidan iti dakas da Pablo. Nuan yatin baghak. Day tati masurot. Kano awan maitulong mo kanya, Candida. Nasaysaya at langan nga agtalna ka. Dinaktob nga rin. Nang kuamin ang nagsaritaan nyo kin ni Mama, Papa. Aniya? Papa, amuyo ka di ang maladingitan unay tigayam ko kan ti aman.
Gapo iti napasamak. Awan, ti bibiyang ko kadakwada. Ngam, papa, nasingpit na. Nga mapay nga inaramid yung kadakwada ti kasnyay. Basol da iha. Gaputa saan nga umanugot ni Pablo amang ilako kanyak iti dagana. No ilako na. Sa dino ti pangalaan da iti pagbiag da, papa. Ano ya? Nakakaasi daw unay, papa. Dayjay lang ang ti kakaiso na asa ni kwada. Iso apang nga asiyo kuma, tadiyo mo't aguman. Makontento kayo kuma iti adda kada kayo. Amor, nasakit unay tinakam ko kada Don Juan. Anya? Daita ti pudno, amor. Amok nga isuda tinang puor kada kiti mula ni tatang ko. Ngam, jak la nagtagtagari. Gaputawan mo ti kabailan mi kadakwada. Lerma, pangasim. Di ka kumaagimula iti sakit tinakam. Jak amo. Ngam jak malapdan ti bagik. Amakarik na iti gura. Gapu iti naramid da. Nasaya at kami mat kadakwada. Ngam kastoy kit din ti aramidan da kada kami. Talaga nga agom da. Lerma, sapay ko ma. Tadi mo iramraman ni Septina. Gaputa sa bali ni Septina iti amana. Ay, jak amo. Ngam tunggal makitkitak ni Septina. Malaglagip ko mat ti kinagamrod ti amana. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Gagayam, di yuliwayan na danggan tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. 3 Friends. Dito'y drama tayo. Gasat. Itibiyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Gasa, itibiyang. Apay ka di nga inawis nak dito restaurant, Alvin. Saan ka di nga inton umay a Biyernes ti panag-date ta ko, ma? Kaya't kalaang ang makita, Lani. Kailiw ka ngamin kahit. Kan may sa. Kaya't kung ag-relax ka mat sa paminsan. Si kamat. Adamot inton Biyernes, ta iso ti date ta ko, ma. Miss ka nga ron. Apay, di mo ka di kayhat ti panag-date ta. Kan may sa. Amang ano di mo manan usaran ti day off mo. Kat sumrek kalat ta iti trabaho. Kailiw ka mat, Alvin. Ngam, ay, kasapulan ngamin nga trabaho ak. Amumat nga awan ti uray piso ang maawat ko iti ama ti anak ko. Apay no ituloy mo ti panagadal mo, Lani. Sana bali. Tamay salaangin atawan kat agturpus kan. Kayat ko ngam amumat asaan ang mabalin. Kasanon ti anak ko no sa anak nga agtrabaho. Di mon pakadanagan ti anak mo. Mabalin mo't nga agaw awirak. Ay nasaan kababain mo't iti inam. Pagbainam ko ma, ket nobya ka mat. Kan may sa, maawatan ni nanang. Gaputa jak inlimad ken kuana ti maipapan kada kayo iti anak mo. Maasyan tupay kan ka. Ay, mangantakit din. Lumamiisan ti inorder ta amakan. Narabian ka manan na si Mangpay. Inawis nak ngamin tinobyo, tatang. Apay, kaya't mo ka di manan ti agpasikog? Kaya't mo ka di manan ang manayunan ti anak mo? Tatang, saan kayo kumamit nga agsaw iti kasta? Napan kami laang matnangan kin ni Alvin. Ahaw! Amumlanay, ti panagkuyog, isaw, ti pakalaan iti sikog. Tatang, agtalag kayo kumamit kanya. Ay na, mangagan ijay ruwar ti sa uyaw. Apay, anya ti mapaspasamak ka na kayaw lakay. Ha! Dayta anak mo Talaga asaan nga agpampanunot. Narabian manan na si Magpad. Ket nagpaitulod pa itinubyo na. Ay nalakay, nasingput ni Alvain. Kat panagkunak,
Di nanto pasakitan ti anak ta. Ay napakay. Awan ti makunaan na singpet ita panawan. Makitam da ita anak mo. Gapaw iti panagtalik na unay iti nubyo na ide. Ha? Naganakat nga rude na balasang. Tatang, saan matkat nga agpapada ti lalaki? Ha? Tay kalintagang pa iti bagim? Ha? Husto mati ko na ti anak ta, lakay. Isakit mo kat ngamin, di ta anak mo. Iso akas ta. Ha? Jay lakay kayat na ter aramidin na. Iso nagbalin kat nga ruden a single mother. Ay na! Ay! Di ka kayo manlagan. Suron kaun! Ha? Nanang, Malabay amon ti amamanak ko. Amumbetin ti ugali na. Nasa pakamot asumrek iti trabaho manak ko. wananang, sigurado, adumanan ti customer ija snack house ita. Ala agan anos ka anak ko. Bareng makasapol ka iti daduma panggadam. Jay kumamot na ngato ti swildaw. Wananang, ngamno itapay laang nga awan sa bali apang gadak, ijay pay laang snack house. Tapno adamot ati maitulong ko, para iti kasapulan tayo dito'y balay. Kanti masapsapol ti anak ko. Alawon anak ko. Ang anusam latta ko mati amama. Agmay-maysa ka ngamin nga anak me. Iso ang masayangan launay, iti di mo na ilepas a kursom. Ulitak manantag daw iti pamakawan iti inaramid ko. Nanang, Huston anak ko. Di ka nagkidaw iti pamakawan. Kasta talaga ti biag. Adda pagbidtutan. Tinapatag. Amo nga inaksiptar ti kamaling. Kat nailintag mo. agyaman ak unay nanang. Ngam ni tatang, di nakpulos mapakawan. Di mon panunutin ti ama manakaw. Dumteng to ti aldaw amaawatan na ka. Kat mapakawan na ka. Tikit di masapsapul yu iti anak mo ti panunutem. Wananang, kat da kayo kumapay ti makamo iti anak ko. Ay na anak ko, di mo pa kadanagan ti apo ko. Kabailak ngaw awiran. Ken addamot ni antim akura. Tultulungan nak nga agaw awir no awan ti aramiden na. Wan nga rin nanang, saan mat ngaminin anak ki asawa ni auntie? Wala anak ko. Sumrek ka din iti trabaho. Tapno saan ka amala daw. Ket agan-anad ka iti dalan mo. Carlo, anya tar aramidom dito snack house. Oh, Lani. Jack naman na makita ka dito eh. Agmay may saka man. Apay adi mo kadwa tinobyam. Oh, di ako nagpalpaligaw, Lani. Sana ka naragsak iti sidong ni Abby. Kasi ka, awan ka di pa inobyom? Aging ka kadiita. Kat saan ka pay laang anagbaliw? Anya ko matirumba nga baliwak. Natarak matkat. Abay, di na kon kayat. Ay, diyak amukan ka, Carlo. Manon kitawan ti anak ko. Ngam saan ka pay laang anagbaliw? Oh, aywan. Talugaya man titawan ti anak tanya. Awan ti anak mo, Carlo. Kan mabalin ka di. Pumanaw kan. Apay apapanawan nak. Kat sa anak pailangan naka-order iti kanak. Oh, Lani. Nasuro ka talo at tawan kaya man tinaglabas. Iti nagsinata. Ngam saan pailangan nagkupas ti kinapintas mo? Awan ti panawin ko ang makisarita kan ka, Carlo. Adupay dagiti customer anas kan nga asikaswa. O anya, itulod kan, Lani? Juan Alvin, Oh, apay. Nakalidliday ka, met. Ada ka di parikot. ay, mabwisit lang amin, Alvin. Mabwisit iti anya. Ada ka di napasamak, adyak mo? Ay, nagsabat ngaming tidalan mi iti ama ti anak ko. Anya?
Adda ka di inaramid na kan kaadakas. Ibagam ko makanyak, Lani. Awan, Alvin. Imay naklabwinisit ti awanan bain a lalaki. Wala. Bayamon. Tinapateg. Di nakadinangran. Wan, maala agawit ang arutan. Amangan numarabyan ta, kat agungat tumanan ni tatang. Adda ako nanang. Adda kayo matgayam dito'y balay, Auntie Cora. Ni ka di Alvin, di nang itulod kan ka, kaanakan. Huwag nga agpay sa ula ni anak ko. Apay adi mo pinatuloy, tapno may kumamot nagkapay. Imbagak, nanang. Auntie, ngam sukunan na kanong amin ti kapsat na. Kan may sa, amangan numakita ni tatang, kat pagsasawan ng tumanan. Sa bagay matkit di no apay mat ngamin adi na kayat ang makirelasyon ka manan iti sa bali. Katawan mat ti parikot iti dayta. Abangan ka nung ngamin no si kugandalaang manan na ito'y kaanakam. Ay, una yun ni Manong. Saan matkat nga agpapada ti tao dito'y lupong? Maawatak matket din ni tatang, Auntie. Gaputapod numat ngamin asa anak ang nagpampanunot. Ay nakaanakan. Saan pa yan aladaw ti amin? Ituloy mo kat di ti panagadal mo. Saan atubang ti kaaddan ti anak mo, iti panagadal mo. Hustaw ti imbaga ni antay anak ko. Tada kami mat asidadaan amang suportaken ka. Anya nga'y kaanakan, nakapagpanunot ka ka din? Agenroll ka ka din ton sumaruno a semester? Kayat ko lang unay, Auntie. Ngaman niya, kaanakan. No parikot mo ti pang matrikulam, nakasaganak amang tulungkan ka. Kababain mat kada kayo, Auntie. Ay nakaanakan, pagbainam ko ma, kabsat ko ni tatang mo. Kan may sa, awan mat anak ko apaggastusak, tawan kat nga rod asawak. Ni Auntie man, maalayo pa hilaang ti agangaw. Wala, upan lugot ka ni ti ibagbaga, kaanakan. Ngam, Auntie, kasanon ti anak ko. Ay na, di mo pagparikutan ti agaw-awir iti anak mo, kaanakan. Pag tinulungan mi iti inam, ngaw-awiran. Auntie? Ala, di ka nagkadkad, kaanakan. Agsagana ka, tainta mangirwar ijay bangko iti aramatam nga agiskwela manan. Awatag nga tanti ising-singasing ni Auntie kanya, Alvin. Nga anya, Lani. Kaya't da ngamin nga ituloy ko ti panagadal ko. Ay katuan Day tangarod ti kanayon ko nga ibagbagakan ka. Ngam, manon ti tawon ko. Di mon panunutin ti taon mo, Lani. Taawan ti binnakitan kanlin na kayan no maipapan iti panagadal. Panunutin kit di ti masakbayam. Amangan no addam ako na dagiti tattao. Di mo ikaskaso dagiti ibaga ti tao ken ka. Tinapateg, para iti masakbayam. Alvin. Ala, agenrol kan. Ado kami amang suporta ken ka. Agyaman ak unay kan ka, Alvin. Udno ka de, ti bagbaga na kiti ka aruba, anagenrol ka manan. Wan, tatang. Anya, hay na agar-arap apkalaang iti dinto mapasamak. Pangalaam kumangay iti pang matrikulam, kas kada paggatang mo iti masapsapol ti anak mo. Kasla narigat nga agpaiso no panunutan, tatang. Ngam awan ti imposible iti Diyos. Amok at ulungan na. Yaho! Day tagabin ka, tikun kunat. No saan ka kumangamin, nagpasikaw gadagaws, nalabit may sakay ta na profesional. Unay matdaytan, tatang. Aging gaita, nasakit pa ilang ti panagsasuyo kanya. Anya ka diti kayat yung aramida, tapno mapakawanda. Ay namanong lito, nagagkot isaritaan nyo iti anak mo. Ha? Anda kayo gayam di, Tante.
Lumabas ako mangam nagag ko ti panagsangit mo. Manong, saan ka kadi amasyan iti anak mo? Ket, basur na. Gapo tanang rami diti panag asaan amay parbang. Nalabas ka unay, Manong. Imbes a suportaram ti anak mo. Saan mo't tay parupam launay ti kamalina. Oh, Ala, huston la ni kanakan. Di ka nagsangit. Lipat mo dagiti imbag pagati amam. Ala, huston la ni kanakan. Di ka nagsangit. Baybayamon ni tatang mo. Auntie, talaga ka di akas to eh. Na nagkamali kat awanan ti karbangan na amang pasaya at itibiyag na. Di ka kumagsaw iti kasta kanakan. Dumtang to ti panawan amamiris ti amam ti bidot na. Mangrugin ti klase yo inton bigat. Kat iso kumati panunutam. Auntie, Igaid mo kit di ti panagadal mo. Kat kanayon alaglagi pa nga da kami kininanang mo. Anak kasuportakan ka. ang yaman ako na auntie. Kat ikari, igaad ko ti panagadal ko. Italak mo iti apo ti amin. Kabalam na ita, kanakan. Ang yaman na kiti kinasayaat kan kinaano siyo kanya kanti. Asino kumapay tagtitinulong, no sana da tayo. Kat namnamaag ti panagturpos mo, kanakan. Wen, auntie, ipanamnamak da ita. Ha? Apay nga da ka dito'y balay, Carlo. Himayak, gaputa kayat ka makasarita. Kan kayat ko makita ti anak ta. Iti anya aga po. Kan saan ka di, ana ibagakken kang awan ti anak mo? Lani pangasim. Himayak tapnog kidawak iti pamakawan mo. Kastamutan ka dagiti dadakal mo. Sige, tapno awan mat ti makunkunam. Jak iimot ti anak ko. Nawaya kalatta amang sarong karakan ko na. Gaputad damot karbangam iti uping. Magyaman na kalani. Talaga ka di adinak mapakawan? Napakawan ka. Apay kit din asan. Saan mat abim matuti pusok. Tapno jak mamakawan. Oh, agyaman na kalani. Kahit umanugot ka kati na makisinoblihan kanyak. Napakawan kan, Carlo. Ngamlading itak. Gaputa sa anak ang makisinoblan kan ka. Oh, Adda nobyo. Kat mariknak unay ti panagayat na kanyak. Iso apasensya kan, Carlo. Lani, nasabat ko di tadalan ti ama ti anak mo. Naggapo ka di dito'y balay ti awanan bain a lalaki. Wan tatang, imay nakla ang kinasarita ni Carlo. Kinasarita, may papanidaan niya. Kayat na lang ang makita ti anak ko. Ken kayat na ti agkid daw iti pamakawan. Gapo iti nararamid na iti kalabas, tatang. Kat, pinakawan mo ka di ti duldog a lalaki. Wan, tatang. Danga! Itikas niya nga inaramid na. Kastalaang kalakaken ka ti bang pakawan ken kuana. Nudyak pakawanan ni Carlo. Sigurado adi naksardangan, tatang. Wah, Ang mga nukanayon nakmatla disturbuan. Kan maysa, asino ako maasaan amang pakawan iti padak at tao. ho, jakamukan ka. Imala ka unay iti inam. Nangag ko ti saritaan nyo iti amabitay, anak ko. Pudno ka day nga imay ni Carlo. Wananang, kat nagkidaw iti pamakawan. Diyakon nagpangadwa ng pakawan kankwana. Ngam inyo na'y unay ko asaan akon ang makisinublan kankwana. Kat no ti may papan iti anak ni. Diyak ipaidam kankwana. Gaputad damot karbangan na kasama. Nasaya at matno kasta anak ko. Takasta ti rumbang. Ay kat,
Kumusta mo ti umuna nga aldaw ti klasay? Kaasi ti apo, awan mo tinagbalin aparikot nanang. Iso na laang, ta medyo na ikaw ah. Ala, anusam, aging ga makaturpos ka anak ko. Saan na balay, tamay sa laangan atawan. Wan nanang, kat sapay ko matadi kay maumuma ang mga awir iti anak ko. Tani, gapo kanya kat saan kayon ang makatagad. Kanayon na kayo pa yan nga ong tan ni tatang. Ay na anak ko, saan mo na panunutan dayta? Tinapatag, maiturpos mo ti panagadal mo para iti anak mo. Agyaman iti kinaanos yu kanyak nanang. Malagip ko man laeng ni Alvin. Aging gakadi ita, kat agayan ayat kayo pa'y laang. Wan nanang, kat amuyo kadi, amang mangtad iti allowance ni anak ko. Ay, awan ti may bagak itinupyo manak ko. Nudi kat nasingpag. Kumusta kan, Lani? Kailiw kan. Gaputa manumatan alawas asaan ta nagkita. Pasensya kan, Alvin. Makumikumak ngamin iti panagadal ko. Ngam dinak pakadanagan. Nasaya ati ka sa saad ko. Sika, kumusta ka matan? Nasaya at matlani. Dito'y ili tayo man ti destino kita. Ay na, agyaman no kasta. Ngamin, tunggal adda ka iti adayo. Kanayo nak amadanagan. Di ka unay agdandanhag. Di nakbaybayan ti Diyos. Ken maysa, kanayo nak nga agananad. Para kan ka, para iti anak mo. Ken, dagiti agbalinto nga anak ta, apaman nga agkalay sa ata. Agyaman nak Alvin, gaputa nagsingpet ka anubyok. Amum apanunutan ti pagimbagak. Gaputay ayatan ka unay, Lani. Ket namnamaem, nga ikalay sa kanto intun dumanon ti umno a panawen. Wen Alvin, namnamaak dayta. Gaputa dayta ti maysang arapaapak. Ti agbalinto aligal nga asawam. Matungpal dayta nga arapaap mo. Gaput ay ayaten ka unay-unay. Ket amin a panagsakripisyo ta ita. Para kada tayon tumatlaeng. Ay ayatan ka mat unay-unay, Alvin. Ket agyamanak. Gaputa si katinagbalin anobyok. Patyak ajak tupulos agbabawi iti sidong mo. Ikarig day talani. Sa anak man na perpekto a tao. Ngam aramidak ti kabaalak. Para iti masakbayan ta. Ken para iti pagimbagan ti bangunan ta a pamilya. Ay na, kamaudyanan na. Nagradwar ka mo laengan anak ko. Wan nga rod nanang. Ay na, jak mailadang wanti kinaragsak ko ita. Nagbunga ti panagananos mo. Kanami na sakripisyom kanakan. Daytan dagiti bagbagak idikan ka. Wananti, katga po amin dagita kada kayo. Katjak agsarday nga agyamyaman kada kayo. Ay na kanakan. Awan na nyaman na. Inaramid ko amin dagita gaputan na patag ka kanyak. Katjak pulos agkid daw iti kasukat ti amin nga inaramid ko para kan ka. Agyaman ako unay, anti. Ha? Di maray kayo iti graduation ko, tatang? Ay, Lani, anak ko. Ay na, agyaman ako unay, tatang. Gaputay may kayo. Ay, mabainak ko ba, anak ko? Gapo idi pa ng tagtagibasit ko ken kaide. Ay, kuha anak ko. Ay, kaya't ka akablaawan. Ay, happy graduation, anak. Ket, bakawanan na kuma. Nabayagan anapakawan kayo, tatang. Kat isagot ko kada kayo ti diploma. Ala, huston. Di kay agsinangit dito'y. Ado, ti makakita ka na kayo. Alawan, agawit tayon, anti. Nanang, tatang, tasaan ang makaumay dito ni Alvin. Agdiretson to kanulaptan, igay balay. Ket ison ti makaam mo, iti pagsasangwan tayo.
Nalidaman tinapalapas, di ka bumdang abumangon, agsalukag ka, kat pasayaatam tibiyag mo. Tatibiyag dito'y lubong, dumtang tisipngat, ngam sumiray tulat na tilawag, amang ipaay itibaro anam nama. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo, gasa itibiyang. Isagsagot kada kayo, ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Alsa mo, Sursurando! Naimbag nga orasyo gagayam. Isagot mi kada kayo ti sabali manan nga istorya nga ingkam pinauluan. Prinsipyo ni Tata Balsamo. Dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando! Tata Balsamo, mapantamanan ni Jay Sigo na papapanantak. Igay inuman. Kawin na. Nya pati sa bali ngay. Anya oras ang mapantangay. Ure alas 5 ti malem tata. Mayat madlaang no rabiita amapan. Ado ti cakes. Saan mo apigsaan, patilo? Ang mga numanggag na ka ni Tata Utaw. Kit idarom na kin inang itay. Kano ya sumangpin niya pong itay. Tapi ani Tata Utaw ti kadwam nito'y balayaw. Mabayag pa'y kanaw ni inang itay itinaparan na. Isungay baon na ni Tata Utaw akadwak dito'y balay. Kasta ka day, tata. Ay, agsapatos kanto tata. Ha? Agsapatos? Awan, basta ti orderan tang arak. No, makaano ta. Wain, danag mo na yan. Siyak ti makamaw, Tata Balsamaw. Balsamaw! Sa dinutin mo! Anday tan, sapulin na kaw ni Tata Utaw, patilaw. Ala, mapankan, tapnusan nakaamakita ni Tata Utaw. Alang araw, mapana kaw. Urahin kanto ijay tersina ni Purina, Tata Balsamaw. Api naglalaw kayo umutin, tata. Kin, kasla, nabambanog kayo. Ay, nakatugaw tumot ni Tata Utaw, ija si nagtiri daw may. Isuan dyan nakaruan asigaw, patilaw. Kanya nga tinaramit yaw. Ay, limagtuak ijay tawa mi Una yung ngay, naimbag man na saya ti pa nagdisuyaw. Ay, una, sakpay. Narwam na ito, patilaw. Aglalo no, makain inumak iti arakain. Arami na kamain, tapno lang makainumak manain kanakan. Mapantangaro din malaman yun. Oh, hi! May kayong mitmanin. Tatabal sa mo, kan patilo. Win ikan na kami man tinumumi nga arak sinayda. Nilusi pa iti servidor ita. Ngamin, adati sa bali nga ramidok ita. Ha? Lusay? Wen, di nakatakder di counter, nakasuot iti red. Ay, una yun ti kasta akawas. Nagkiting mo tayo. Anya ti kunam, tatabal sa mo. Ha? Ay, awan, sinayda. Pasinsyan nyo ni Tata Balsamaw, sinayda. Talaga bitter da ito nga uncle ka. So nga ginggay ta, single lat ta. Sige nga rod, tayo baga ken Lucy, nga iserve na ti arak ka inumin nyo, tatabal sa mo, ken patilo. Enjoy! Agyaman kamay, sinayda. Ay, una yun day ta akawas. Kasla na ibusan ti lupot. Ay, una yan. Kakasta mo akawis ti uso ita, Tata Balsamaw. Kadaanan kayon tumang kami. Anya? Oh, adtuyan ti arak ken pulutan niyo, balsam mo. Mala, idisumlat ta ditan. Di kan umasidag kanyak. Mes. Makipagaya maklaan kada kayo. Jak matmangmangan ti tao ken. Ang tugawa kan ti abay mo, balsam mo.
Ay, una yun dito ang babae. Nagaduma reklamo mo, tatabal sa mau. Nagpindas kin siksi ni Lusay, tata. Agpakipot ka pailang mo, ikyo. Patilo? Anya na yay, Lusay. Mabalin ka di nga umalis ka di may sa alamisaan, tas uluwag man ni balsa mo. Anya? Umalis? Ay winang araw. Isok kaya iyaw. Umalis ka. Ay, saan ka pumanaw Patilaw? No kaya't mo, siyak langay, ti pumanaw. Si kangarot ti kaya na. Tatabal sa mau. Unay ka mo tay. Sige, tagsango kayo nga ginaw. Ituya kong bangir alamisaan. Ay, basta saan ka pumanaw, Patilaw? Di kay ka di madanagan, tata. Umalis lang mo dita may sa alamisaan. Mala, panawang kayaw, Lusay, tatabal sa mau. Basta! Aginom ka pa, ibalsa mo. Nabartag ako, Lusay. Yakon ka bagalan siya ginaw. Alakit din. Saan ka mo nag-umasin ng kanya ka, Lusay? Agin ka pa ilaang dita, kat amok nga iso ti kay kaya tiyo alalaki kat. Aba nga, ingat nga sa miniskirt mo, Lusay. Ay, sana na sa ate kastoy. Ay, agawin ako. Patilaw! Di mo sumungbat. Patilaw! Nagawi din ni Patilo, balsa mo. Anya, nagawin din ni Patilo. Ay, lukas na, agawin ako mo sa'yo, miss. Saan pa'y? Ag-enjoy ta pa'y mo't Ay, sana mabalik. Mag-enjoy nga. Balsa mo, Aba nga, ingat nga sa miniskirt mo. Ikatamat butonis na itablas mo. Di ko na nabarte ka, Lusay. Eh, saan? Amo pa lang di aramidag, miss. among balsa mo? Amo ka kayat mo gutlaang. Ay, di na arakupin Ay, pangasim, Lusay. Arakupon nakmut balsa mo. Ay, saan? Ay, nagloko na ito ang babae. Ay, tumarayak sa amin na. Mura na bartegak. Kabailak pa mo dito maray. Ay, talaga jak magustuhan. Tagas masabak. May isa. Dua. Saan ang masapol nagbilang ka, balsa mo? Alakit din. Ay, talo. Taray! Balsa mo bagay. Taray! Ay nagloko daytan nga balsa mo? Intarayan nakmutan. Sa sino tinagapwam, balsa mo? Saan ka nagpakpakana ka niya? Imbili, nilang mutay, kakadwang ka. Naglibas ka kayam. Naparamaya. Di talang ayan da sinayda, tataw-taw. Kurang kami kahit, nagkuyog kayo man ang Patilaw. Nakita lang ang limabas ni Patilaw ni Kalaban. Hindi kwan, naawan ka ba tayo? Salbag na niya Patilaw. Ibati nakpailang magmaymay sa inuman. Ngan-ngani rinamos, tataw-taw. Dahil ka rin, tipig to ti arakin ka, balsa mo. Rinamos kay magbagam nita ka. Puno ti magbaga, tataw-taw. Uray no na barde ka, amo, angan-ngani rinamos. Yak amo kay ka, balsa mo. Sino kumagay mo, ti mga yatking kay, ti kasta kay suram. Puno nga raw timbaga, tataw-taw. At na kayo no saan kayo mamatay? Si lalaki, si kaki diti marabusan. Awan mo, balsa mo.
Ula-ula na ita. Di ko na kaon tataw-taw. No saan kayo ang mamatay? Saan lang? Ngila, aglisi kayo. Tata, tao mo na ka. Kaya't gom, ti agilan. Nimbang agsapam, tatabal sa maw. Kumusta nga titurog maw? Nag-enjoy kayo kadimo lang kinilusay. Nag-enjoy nga ibagbagam mo dita. Salbag ka talaga. Imbati nakpailang mo di inuman ni Derabe. Kawin tabisi kayo magkanlusay. Diyak magkata, maistorbo kayo Amaw patilaw. Ngan-nganiak naramas i Derabe. Gapu itinaramid mo. Una katang nga ni naramas. Ngay, maramas ka no, Jo? Una yan. Apay ngagkatawa ka ngay. Anya tinakakatkatawa itimbagak. Kapoy kayo nga rod. Ano kasta? Tatabal sa maw. Ay agtal ka man patilaw. Ta mga numapatil-tilang ka. Unay kayo mga minang ngay. Tultulungan kayo lang arunan. Tapos makasawa kayo. Kumapoy kayo. No checks ti pagsasaritaan. Ay sana basta-basta tinaramid mo kanyak idarabi ay patilaw. Amom lang arunan ngay ay wanak ti virginity. Tapno na sinawak a sumango iti altar. No danto ti maasawak. Kas niya kiday tinaramid mo. Pinanawan na kiday. Namoy, Jo. Sa nga uso ti kasta itantata. Nasinaw nga. Unay ngay. Lalakayang kalangarurin, Jo. Nagado pa lang amumay. Kalantangang kalangarurin. Alagaan pala ti virginity may. Unay ngay. Naungkal kanton di ka pala nakaraman. Unay ay tatabal sa maw. Anya! Apay nga saan mo tin umay ni balsamo dito'y patilo. Jak amo lusay. Isurong man kanyak no sa dino ti balayda tapan ko man sa rongkaran. Anya nga ti kasukat na. Lusay. No isurok ti balay tatabal sa maw. Kasukat? Kawin Adda ati kasukat na. Anya nga ti magunod ka. No isurok ti balay tatabal sa maw. Sige, ilibre ka ti limang buti nga arap. Ha? Day talang. Unay. Nagchipmit ngay no kas talang. Lusay. Anya ngay nga rod. Amomon si kamay. Unay. Ni balsamo ti kayat ko patilo. Isungay surum kanyak no sa dino ti balay dawan. Apay pala nga ipili mo. Ay ti bagimking kwa na. Di nakangarog kaya ni Tata Balsamo. Kat anya ko maita. Adan tumot laeng patilo. Ada sumunga na balasang Balsamaw. Ha? Kasla ni Lucy magtataw-taw. Lusay. Di ngay ibagbagak ka na kayaw. Angan nga ni ak naramag, ijay inumanda sinayda. Nagpintas to pa'y. Balsamaw. Anya ko maita, nung napintas, tataw-taw. Agbagay kayo Ay, jak kayat ti babaya kaskin kwa na, tataw-taw. Gumarampang mag. Ti kayat kau, di Maria Clara ang dating, tataw-taw. Maria Clara mo sasawam sa. Manmanaw ti Maria Clara ita. Magdalena ti kalapating pagatumang lang ang lipan. Ay, agtal na kayo man sa tataw-taw. Basta siya, agsapulak ti Maria Clara amanugang ni inang itay. Balsamo? Balsamo? Ay, unayin day taalusay. Nagpuskol ti rupa na umay pailang dito balay. Kalpasan ti narabid na kanyak. Rumuar ka na, Balsamaw. Tay kakasarita. Ay, saan? Diyak kayat tataw-taw. Da kayon ti makisarita king kuana no kayat mau. Ala, inga kasarita ang tataw-taw. Armab no isaw. Ay, yakidain. Malpasay. Ala, ikan. Laimbag na nagpakita ka kanyak, Balsamo. Apay nga, saan ka mo dun ang mapmapan ni Jay ayan da Zinaida? Ay, naglukon. Nasaludsudan na pailaan. Oo, nagulimag ka mo, Balsamo. Ay, Lusay. Di mon saludsudan. Saan ka di pa nalawagking ka? Mano ayati kayat mo, Balsamo. Bayadan ka. May sarabi ilaeng met? Na, ay saan nakabayaran, Lusay? Agawid kan.
Tiyak kasapulan ti kwartam. Makipurdiyak latan no kayat ko ti kwarta. Anya ti kayat mo, balsamo? Kastoy ka di? Kastoy ka di, balsamo? Apay ba nga ikatam ti butonis ti blouse mo? Ang mga nuwad na ti makakita king ka. Kit panunutin da, gundawayan ka. Nagarte kamot unayan, balsamo? Kasla saan ka lalaki? Ay, kitwin mo da. Adda ti prinsipyo, Lusay. Isuasi ka, agbalbaliw ka mo tang. Apay, saan ka mabutang itikas tangan aramidan? Talaga ka di adi mo kayat, balsamo? Na, itulo na pa lang. Ibutunis mo man kini day tablaws mo, kin skirt mo. Apay, awan ka di ti respeto, iti bagay, Lusay. Amaw, no kayat mo a respetuan da ka iti pada matao. Respetuan pa iti bagay. Sana nasaya at ti kasta. Nagasat ka ta saan ka managgundaway a tao, Lusay. Taadda, ti patak a prinsipyo ko iti biyag. Saan nagaputas si ka ti umas-asin ng kanyak. Kit gundawayan ka mo tayo. Ay, saan ko amaramid day ta, Lusay. Iso a pumanaw ka, pangaasay. Bueno gagayam, di tamanan tinaggibusan, ti may nga istorya, dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.